Hello, nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Ka hin tuzan ah vai ah flyer kan rak van thlahmi ah khan thaizing kan ti na te khan mah kha kanmah lei pelh nak a si ruangah khan rak kan theithiam te u tiah ka hin a hmasat bik ah zaangfah nawl ka van duh hna. Ka hin tuzan ah Sia Thawng le Sia Chal nih a van kan ruah dingmi cu atu lio USA boruak le Laimi kan umnak, Laimi kan sining kan dirhmun pawl kha si ti la le ka hin Sia Thawng kha tlawmpal a van a man deuh lo ca khan tlai deuh van lut te la le ka hin a hram a thawk bik ah theihternak zong a van tuah lem ti la lo. Sia Chal zapi nih theihmi nai hrawnghrang ahcun vai live stream ahcun a ṭhu a ṭhu cem nan si ko la le cu ruang ahcun kanmah Laimi level in ka hin a min zong khi amah a umnak hmun ah khan van a ṭial ko le amah nih opening statement tlawmpal in khi bialam a van chim la le mah hnu ahcun biahalnak tete khan kan kal lai. Cu dih in cun nan lung a fian lonak atu lio i i uknak le thawngpang a thawngpang nan theihmi tete ah khan hal awk cu a tam lengluang lai nain khan khi a herh deuh ti ruahmi te kha a comment ah khan van kai te sehlaw mah kha kanmah zong nih kan van zoh ṭhan lai le a herh deuhmi te kha a vai ah biahalnak kha an van leh te la timi zong kha ka hin van chim ka duh. Le ka hin Siachal nangmah nih biahmai van chim law mah dih nih cun kan biaruahnak kan van peh te ko la. Siseh, ka hin atu bantukin Lungmi Post nih nan kan sawm caah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim kan duh. Cun live kan chim tawnmi hi nan uap phei tete zong nan chiah peng le ṭha ngai. Kan theih hngalhmi hnih khat pakhat te pahnih te kha a cheukhat cu line ṭhat lo caah khan hnu an ngai lengmang le mipi caah khi ruah awk tuaktan an tuaktannak ding caah bawmchantu an khuaruahnak ding caah hngalhtertu a simi kha kannih cu kan chim duh pengmi a si caah lungli phaw zong kan tuahmi a ṭha ngai ti ka ruah. Zeicah kan ti si live kan tuah tikah hin khi atu bantuk cu Kawl holh cun khi di voi khi pingya pe bantuk pingya pe ti tikah khi theih hngalhternak maw mipi nih khuaruah hngalhternak bantuk a si caah khan hi bantuk te hi Lai miphun nih tampi kan ngeih a ṭha ti ka ruah. Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat te vialte hna Twitter kha vialte van zoh tikah hin caan tampi cu minute second 90 hrawnghrang a simi thil tawite zoh i cu thil tawite nih an lungthin a lakmi hi vawlei hi kan tam chin lengmang. Hi khi cu khi tlawmpal te khi cucaah cun Lai mipi zong nih bik in nu le pa hna nih khi vei ah thawngpang Lai holh cun thawngpang chimnak kha tam kan nei lo hi mu. Kan van nak cu thawngpang ruahnak an chimmi hi tampi thei kan herh. Biaknak lei ah evangelist nih phung an chim, crusade an thlah, kan ngai a ṭha tuk. Khalawng kha vawleicung nunnak ah a za thlu lo. Fa neimi kan si tikah nifatin nunnak caah zei khua dah kan ruah lai, zeitindah khua kan khan lai i zeidah vawleipi a cang timi kha theih sawsawh zong atu lio zongah ti lo. Fian a hau, cun ruah a hau, tuaktan a hau, cu, cu hnu cun biakhiah a hau. Cucaah cun hi bantuk live tete an kan thlahpiakmi cungah nan cungah kan i lawm i khakha a tampi Laimi nih atu cu ngeih kan hau. Atu ah Laimi tampi media kan buai lengmang mi zong hi thawngpang kan theih lo tuk ruangah le kan fian lo tuk ruangah le kan ngei lo tuk ruangah thil tampi si ko cu. Ngai u sih, fiang u sih, Laiholh te chimmi kha thei u sih kha ṭha. Kapkhat lei ah a poi ve hoimi cu Laimi hi media a si lem lo zong mi Laimi si poah ahcun Facebook khin friend kan hei et hna caw. Ho cio poh kan si ko e. Avai nih Tuan Lian nih a van ket a si ahcun e Laimi te si ai ti kan i et viar. Asinain kha kan i etmi le kan tuahmi thil ah khan zeithlong cang ti si ahcun khi caan tampi cu catial thiam lomi tampi kan um. Voikhat thinhan ruang i comment a tuahmi tampi kan um. Cun voikhat lungthawh ruang i a ṭialmi tampi kan um. Lungfah ruang a ṭualmi tampi kan um. Le kha pawl te hna kha ruah a ngaimi cu atu hi Laimi hi comment nih dawkaw hruai a kan timh cu. Cucu Laimi nih nan ralrin bak hau. Comment khi rel phung si ko nain comment ruang i thinhang ingpuan i hruai timi kha khati ning cun zeiti hmanh in mibu kan kal kho lai lo. Cu atu kan dohthlennak zong ah hin comment hrawnghrang kan buai viar ko hi. A comment lo ah kan buai lo cu. Cun biatlang hrawnghrang kan buai viar. Cucaah tampi media zong nih hin kan zuam piak u. Policy kong te hna, society timi nunphung zatlang nunnak kong te hna, biaknak kong te hna, dangdang zong hi tampi khi challenge kan tuah u. Biaknak hi tiang kan duh lo ti zong chim ko u, a poimi um lo, i huat ding a si lo. Comment chia zong kha chim hau hau lim lo, lungthiang te khan a hal ding kha si. Kha caah khan kan miphun nih atu lio ah chan kan dawi khawh lomi cu a poi ngai. Dollar kan nei, Mercedes motor kan nei, million man inn kan nei. Asinain atu cu nunning cang ah nunphung zatlang ah dakaw kan dawi khawh ti lo cu. Kan tannak cu comment ah kan tang cu. Comment hrawng i sik, comment i biachia chim, comment i ke fak ngai khin mi pakhat hei ti hrawng hna khan kan tang le khakha pumpak kha nuam ngai nain zatlang nun ah a kal kho lo. Cucaah cun kan miphun hi kan ṭhancho ding ah le raldohnak kong zong ah siseh, kan umnak hmun cio i ram politic kong zong ah siseh, zatlang nun kong zong siseh kan i thlak lai kan ti si ahcun thawngpang tampi kan rel a hau. Cun thawngpang a chimmi hna zong nih tampi kan chim tikah thil kha a sining tein chim a hau. Mirang nih facts an timi khi Laiholh in leh ka thiam lo le a cang takmi a si takmi theih a hau. A cang takmi a si takmi theih lo ahcun biatak theih khawh a si lo. Jesuh Khrih hi vawlei ah a ra taktak tiah a fian hnu lawng a bia kha zumh si cu. Biatak timi cu tatte dirkamhtu le a si taknak kha hngalh hmasa hnu lawngah biatak chungah luh khawh a si. Lakha caah khan atu American hi thimnak kong zongah siseh, Kawlram raldohnak kong zongah siseh, kha a si taktakmi le a cang taktakmi thil thei huaha loin kan zai kan zai kan zai le donghnak ahcun mah le mah zong i sik viar. Khrihfabu zongah i sik viar, chungkhar zongah i sik viar kan um le khakha khi kan duhnak lung sawsawh a si. Kan herhmi tu cu bia zeidah a si taktak ti kha kan hal tuzan zongah American ah atu ah ramdang bawmhnak USAID timi kong siseh, Trump policy zong siseh, biaknak le mah pehtlaihnak kong siseh, cun Laimi nih kan cuan ding siseh, cu khawh cun business kong ah khi zei kan ti lai, Lai atu Laimi susi tampi kan ṭuan i susi kong ah zeitindah Laimi kan dirhmun a si, kan lungput zeidah a si ti pawl zong kha keimah pumpak ruahnak ka chim lai. Cucu tuzaan ah chim kan duhmi vialte hna cu ka ruahnak tu hi ka chim pah lengmang lai le khi facts timi a si taktakmi zong ka chim pah ti la le keimah ka ruahnak si ahcun ka ruahnak si tiah kan ti te hna la. Keimah ruahnak a dik kan ti hna la lo, ka ruahnak si ka ti la. Kan zumhmi kan ruahmi tu kha kan in chimh hna la. Cucaah ka hin Lungli Post Media cung zong kan i lawm. Cun media zong nih bia pakhat ca kan duhmi hna cu khi pehtlai tein cakhaw cun issue a ummi, a hong chuakmi, tulio a buaimi thil di kong ah khan pehtlai do tein thawngthanh khawh kan zuam piak u. Cucu nan thawngthanhnak kha minung zeizah nih dah an view ti kha biapi lo, minung zeizah nih an zoh ti kha biapi lo. A hngalmi hna caah thil ṭha miphun caah thil dik a si si ahcun cucu a biapi cemmi cu a si. Cucaah lungli pho kan si ah midang kan si zongah khi kan zuam piak ko u law thaw khi thil a cangmi kan miphun karlak a buai baimi online a buai baimi vialte kha ṭha tein zei kan ti lai khi pehtlai deuh tein kan chuah piak u timi zong kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah Laimi cu bia el kan ngamh lo, bia kan el ah kan thinhang. Cucaah khi a hlan ah Khrihfabu mino hei ti nubu hei ti kum thar ahcun Laitlang debate kan tuah tawn le khi ah khin kan debate zong ah khin mipi nih an kan uarnak ding ca khan bia kan chim le vei a nuam ngai nuamh cu a zan puai cu asinain a ngaitu ca ṭhanchonak zeihmanh a um lo. Cucaah cun American te hna vawleipi hi duhtawk in an zitmuai khawhmi hi annih cu atu ah vei Congress zong khi zoh hna u, House zong khi zoh hna u law an i phom taktak ka si. Tu Trump nih a nominate mi pawl hna zong Democrat pawl cang an den ning hna a fah ning hi mak. A nangmah te na nih hi rian ṭuan ding cu lih bak a si ti an i dek bak ko. Khakha khi pumpak i i lak ding kha cu a si lo nain ram le miphun le zapi dawt huap duh ahcun kha kong vialte ah khan kha bantuk tiang in khi vei ah bia ai el khomi bia elnak zong hi media nih nan tuah a hau. Le Laimi media hin ka zoh pah lengmang le bia ai el ngammi hi kan um lo. Kan ṭih, thangchiat kan ṭih, comment chia kan ṭih. Sinain a ṭih lomi kan tampi ve hoi. Miphun ṭhatnak ahcun khakha a zeihmanh poi mim lo. Atu cu debate kan tuah kho lo. Atu vei zong hi Trump kong zong hi nazi pathum chung a uarmi le uar lomi hi ko hna u law debate fiang tein tuah ding si ko. Cu debate nih cun cu bia-elnak nih cun mi khua ruatmi Laiholh tein aw kei ka zumh ning cu hi deuh dah si ti kha lungthiang tein an pom la, fiang tein an i dirpi la le an i nuam ve la. Atu thamtham hi cu a ṭanhtu zong nih fiang hlah, a huatu zong nih fiang hlah. Chungkhar le neihniam le hawikom ṭha deuh nih an caṭialmi paoh kha like. Trump kong a uarmi paoh nih Trump a ṭha deuhmi an ṭialmi kha hawikom chia cun like. A huami nih a huami an ṭialmi paoh kha like top. A chung thil le zeihmanh thei hlah. Cucaah cun tuan zong ah ka rak chim cang kha. Laimi nih hin media hin kan mipi hi cawnpiak khawh dingmi thil tampi a um. Atu lio American ah a hlan lio i classic kan timi TV chan i news pawl hi atu hi thi thluahmah. Fox te hna zong an si zong ah CNN, NBC, ABC te hna zong hi an bia an ngai. Atu lio i a lar bikmi cu podcast te ko si ti. Cun YouTube in a chimmi pawl khi vei ah digital chan si tikah khan an lar thluahmah. Tahchunhnak ah Joe Rogan te hna kha zoh law vawlei cung ah amah tluk i a media zohmi an um lo. Hi a tuahmi ah khin a zei paoh a kawh hna, scientist zong a kawh hna, Republican zong Democrat zong a kawh hna le tikhin an um le tam tuk nih an zoh cang. Cu nih cun khi a ngaitu kha CNN, ABC, Fox News te pawl nak a zohmi an tam deuh. Cun a rel a reltu zong kha tarinca relnak khan kham a ngaimi khan tam deuh. Tahchunhnak an i dinh caan ah khan an ngai, pawngkal caan ah an ngai, rawi pah an ngai, rian kal pawl ah an ngai le thil tampi chuak kha ca khan media kong hi lungmi pho zong nih van kan zuampi u law tlawmpal te khi khi revolution bantukin van tuah i bia hi lungthiang tein ai el ngam ding in mi hi kan sawm u ti kha van chim ka duh. Ka hin sa chan thong le zong hong lut. Cucaah bia hi lunglawm tein lungthiang tein dirhmun kan i el ngam lo si ahcun kan miphun kan ṭhangcho la lo. Cun cu bia elnak ah comment chia le comment ṭhalo te hna a ṭihmi kan tam ahcun kan miphun kan ṭhangcho hlei la lo. Trump hi zoh ko hme u. Voi zaza hme taza cu in tim. A zeihmanh poi lo. Nan uar zong uar lo zong ka uar ve hlei lo nain president ah a chuak ko. A kha ca khan miphun ca rianṭuannak ah hin khi issue biaknak kong zong si ah nunphung le zatlang kong si ah holh kong si ah cun politic kong si ah khi vei ah ṭha tein bia elmi hi online ah tampi um i mipi nih an ngaih a hau. A chimtu caah cun aw nan thawk ka ahcun an in huat ngai ko hna la, an kan huat ngai ko la, comment chia zong an pek ko la, pumpak zong ṭhek an tuah ko la, khakha a poimi um lo. Sinain kan mibu, kan nunphung, kan zatlang, politic kan ruah ning, biaknak kan ruahnak ding kha ṭhangcho hna seh mipi ti kan duh ahcun online bia chim ngammi, bia chim ngam khawh ding in nan sawm hna i khua nan khan i nan tuah kha cucu miphun dawt pakhat kha si timi te kha kan van chim ka duh le a tlangpi kan hnu kan van chim te la le Kawi Lian pa zong a hong lut le khakha kei ka duh bikmi cu media nih zeitindah kan mibu kan kar hlan ning le kan mibu caah zeitindah contribute timi thil ṭha thil ṭha ti tikah zapi ca va ṭha lai lo nain ruah awk duh a nungmi cun khi hiti van ruah ah zan khuadei it lo i ruat dingmi bia khuaruahnak he nan kan pek khawh dingmi hi kan zuam piak hram ko u. A tangka chaw lo cun kan in bawm kho lai lo hna nain hi tu hi nanmah lungmili pho nan si zongah atu Lai media kan Chin Post hna zong an um, Vaurawng zong an um, Chinlung media zong an um. Kha vialte kha vei ah tuah hram thok usih law cu bantukin biaelnak kum khat kan tuahpi hmanh u kan mipi khuaruah ning he ai thleng bak la ai el tu te hi cu vei ah ke cei cik cak kan hliau la le a poi tuk nain biaelnak ṭha te kan tuah i ruahnak ai dangmi pahnih ṭha te bia an chim khawh ahcun kan mipi khuaruah ning he za za phei khan ai let la. Cucu sianginn i ca kan cawn bantuk a si. Le cu tu cu media tu nih kan zuam piak u ti te kha request zong ka van in duh ti hna i a hramthawk ah van chim ka duhmi si le Kawliam pa zong hung lut le nanmah san caan ka van pek ṭhan lai kai lawm. Se se chal na cu kan lawm tuk. Ka hin se thong zong na van kan tuan deuh ah na van kan luh pi khawh le kan lawm ngaingai. Pariat hrawnghrang ah na van lut te rua la ti kan ruah le vei ah atu kha siachal nih khan opening statement bantuk khin te biahmai sa van chimmi si le vei ah biahmai sa kha van chim ve law zeimawzat mah hnu ah khan nangmah na sermi te kha van chim law atu i siachal nih van chimmi te khan comment pakhat te pek ka duhmi pakhat te cu debate hi a taktak ngai lo ti cun ṭhanchonak si cu ti. Kei zong hi debate ka ngeihnak in hin tampi Bible ca zong kai chap mah din cun khi social knowledge zong kai chap amah debate pawl khi le Mirang hi debate an rak tuah tikah khin pakhat hmanh an hua bak lo pumpak in mu personal attack an tuah lo zeitluk in dah makha chung in khan debater pawl nih debater le debater an huat lo lawng si loin a ngai tu hrimhrim khi vei an a chap tuk. Mah din cun audience pawl nih khin ṭha te an ngaih hna. Kan nih Laimi cu audience nih hin doho debater zong hi kan hrawh hna so mah ruang khan sile atu na van chimmi ruahnak na kan cheuhmi cu ṭha tuk ni hnu le cun hi hi kan theih ko cang caah khan debate nih a chuahpimi ṭhatnak kan theih ko caah khan Rengkun hrawnghrang khin cun siang kan rak kai lio khan an rak tuah tawnmi cu Kawl holh hman a ṭhatnak ṭhat lonak hei ti le ramdang mi pa vat a ṭhatnak le ṭhat lonak ti bantuk kha an rak tuah. Mah lio khan ka rak fiang lo. Atu ka upat deuh hnu ah hin ka van fian le aw mi ti timi kha a hnu ah khan ka fian caah khan kan rak fian lo zong kha poi lo a caan a phak te kum hra kum 15 hnu zong khin fian khawh si ko caah khan mah kha ni nu hmailei zong ah tuah khawh pehzulh in tuah khawh kan van i zuam te la timi kha ka hin van chim ka duh le sia thawng zang fate in nangmah kan van sawm. Eh, lungmali pawl kan i ngai bak hna he aw. Kan van ṭhut ti lo nak hna sau ngai. Ka ya kan hruaitu cungah siseh, hika kan naupa zong he caan sau tak caan rak pemi si tun lio pi zongah Pa Lian timan maw Pa Hmung hmaiton in kan ṭhut ṭi bal hna ro le nan cung kan i lawm. Mah channel ruangah hin rianṭuanmi pakhat zong kan i hluhchuah ve. Cucu Hriangkhan khualipi ah ti tlaknak ding kong zong mah ka cung zong hin tampi kan rak chim chih le thil he a theipar tampi a chuak ko timi zong kha ka hmuh caah hin nan rianṭuantu zong nan thabak nak le caan nan pekmi khua le ram caah siseh, dothlennak caah siseh, news tete nan tuahmi pawl zong khi up to date te khi nan tuahmi pawl khi atu Kawlmi sin i kan zoh deuhmi singti te pawl, pohsi te pawl an chimmi khi ngeih nuam pah a hmaanmi tete khi an van chim pahmi khi lungmili nih khin anmah hlan zong khan nan van thlahmi tampi um le tarin hmaan tete lengmang khin nan update mi ka hmuh tikah khin nan channel te he bochan awk a tlakmi Laimi channel pakhat si cun nan sin i biachim hi a nuam in ka theihnak cu dirhmun ṭanh hleimi khi ngei cia lo te khin nan um cheukhat khi an ṭanhmi kan ṭanh ve ding khi si ko. Sinain ṭanh ciami ngeih tukmi sin i ruahnak dang van chuah cun a host tu lila khin i nuam dawn lo la. Nan nih lungli cu mei lungthiang tein nan kan hruai tin ka hmuhmi si tikah khan kai nuam cun khatalei ah tu Sia Charlie nih nolh peng lengmang mi he kanmah le kanmah zong khi defend mah le mah i khamh duh i bia chimmi zong khi ai tel pah ko lai. A ruang cu pastor kan si tik le zei kong paoh kan ceih tikah hin mi nih ti cu kan tong deuh hrimhrim le kan simi si zong a ti cu hohmanh nih kan duh lo kan si lomi si yang kan ti chachap ahcun thinan kha zual hei ti bantuk a si le cu he van pehtonh ka duhmi cu Laimi kan pa le mifim tampi an um nain online ṭhut hi an duh tuk lo cun doctor degree ngah cangmi zong hi Facebook tete catial le capost le ruahnak langhter khi an duh lo a ruang cu kanmah mi biangaitu pawl nih khin constructive timi hmailei ah zeidah thil ṭha chuahpi khawhnak ding lei kap in el zongah el ding cun comment pek zongah comment pek ding timi nak khan ngeih ciami bias kan ti le mah nih rak i ngeih ciami ṭanhmi le mah nih pom ciami he ai kalhmi paoh ngeih khawh lo timi a si si ahcun online kan ṭhutmi le bia kan chimmi pawl kha minung pakhat ca khan a rak fak i minung pakhat ca khan a nuam tuk lengmang timi ah khan a tla le kan i tinhmi hi mit aunak timi le theihhngalh kauhnak timi a si si ahcun a phu ko ti ah khan ho paoh nih khan caan kan pekmi si. A hlan bantukin cauk ṭial i muko a chuak hnga ti kan rak i ngeih tuk bantuk khan atu cun cauk tlaih bak i carelmi kan um ti lo tikah mi chimmi kan ngeih lo si le online in an phawtmi ca a ṭha deuh timi zulh dawi i phungchim zong zulhdawi ding kha kan cawnnak lakah Laimi ah atu he ṭha bik lio caan si caah hin nan kan tuahpiakmi he a lakka si hrimhrim la lo timi te kha hon chim ka duh le tuzan caan zongah khan cheukhat nih cun kan hnu thinlung ah bia kan i ruah le feedback a rami ah khan nan pahnih nih Pu Lairam Thang nan bawmh le nan tei lo hei ti le nan pahnih nih nan i bawm le nan do hei ti si kan nih pathum kha chun ah kan rak i chawn cia peng mi kha va kal i va phisin viar awk kha ṭha lo le hi kan dah deuh hi fak deuh in nang nih na chim lai kan dah deuh fak deuh na chim lai i tinh mi cu kap hnih in khua kan ruah nak ding bawmtu ding siseh law ti kha si le a donghnak ah cun thlacam piak ding tu hi kan rian si ko uktu hruai hna ti kin va donghter te ding kha kei kai timh mi an i timh cio mi zong kha si ko la tiah ka ruah. Le kha karlak ah khan bias timi hi minung pumpak kan ṭhanchonak le a group in khuakhannak i kan ṭhanchonak ah khin annih khua cu misual an si, annih khua cu mivuak an hmang hei ti bantuk, anih cu bantuk minung si ti lungthin chiah ciami kha tawh kan hrenh si ahcun ṭhannak cu um ti lo. Cu uar tukmi ngeih cu mi zapei cungah mah nih pa si ko zongah nau pawi khawh si le cu nau cu mi pawi khawh si le uar tukmi khi kan pawi hna si ahcun kanmah kha kan si ti lo le midang pi kha kan chungah ai sem ciahmah le Bawi Jesuh Khrih dah si lo cun vawlei cungah minung a simi zeitluk mifim zong kha pawi thlu awk ṭha lo le zeitluk mihrut chin zongah khan cawn awk nunnak in an hmuh tonmi sinin cawn awk te kha um ve ko timi khi kan i tlaih khawh si ahcun kanmah ca lawng si lo kan pawngkam minung ca zongah khin kan ṭhangcho cio ko la timi kha kan biaruahnak ah hin hmailei i kan lungputpi van si seh law zalong tein chim cio hna seh law bia zong he kan i palh lengmang ve cio caw van chim van chim hin sopawt pah bantuk cun i ruah lo pi kan chim sual kan timi khi kan thinlung chung ummi kan rak hngalh lomi khi rak chuak lengmang makham a ti sei kan ngeihmi kan hruhnak te pawl zong kha i phuan pah ve lengmang te kan oh minung kan rak tling hrim lo te ti zong kha a chimtu zong nih kan tawnnak zong kha si ve seh law timi te zong kha van chim kan duhmi si le lawm tuk le nanmah nan kan hruainak tangah tuzan cu bia kan i ruah hna la. Siseh siseh ṭha tuk vei ah cuti si ahcun pakhatnak in hin van chim ko law kan hnu ah khan tlawmpal cu zei kan ti lai atu hi khoi thla ni 20 ni 10 thlakhat dengmang van kal cangmi ah khin te kan Kan tlangtar bantuk khan USA uknak pi cu uknak a tlaitu cu tulio cu Donald Trump si caah khan Donald Trump nih a van tlaih hnu ah hin thil ei thlengmi uh, khi chim Laimi nih Laimi atu kanmah level cu vawleicung huap in si loin Laimi level nih American ummi Laimi si si Laitlang ummi Laimi si hna seh theih tawk tete kha uh, hi cu theih awk a tlak ko timi kha uh, amah uknak a tlaih hnu in a van a thlengmi tete executive order a chuahmi pawl zong kha tampi kha kanmah he ai saimi um la ai sign lomi um la le ai sign deuhmi tete kha mah kha te kha va kan chim u law nan pahnih in tlawmpal ve in. Sacha kanmah he ai tlai deuhmi pawl khan na kan chimpi ko la kan van chap khawhmi cu ka van chap te la. Keimah man van ka request. Request si loin request si loin keimah he kommi deuh le bia ai ruah deuhmi cun thluak i a ka teimi cu nangmah lawng na si ve cu. Thluak in kan tei le tok lungthin in na ka tei le na ka reng peng cu. Na ṭha tuk le a donghnak ah cun mi ṭha din nan nan kan tei lengmang le. Atu ah cun executive order ah thawngpang ṭhalei ah man chim hmasat ahcun Kawlram cozah Kawlram cozah hi American humhimnak a ṭihnungmi si ti kha Trump nih min a thut ṭhan ca tikah khan a detail ngai khin zei ai ṭial lo nain lawyer pawl le a dang pawl an chim ning zoh tikah hin hika lei Kawlram a ummi hna mithat milainawng tlaihhrem hei ti bantuk a si lomi ca khan cun Kawlram va kuat ṭhan ding timi kha cu a har ngai. A ruang cu khi Kawlram kha a humhim lo caah ti kha min a thutmi nih a hei huapmi khi si. Akha caah khan Kawlram mi hna an kan kuat ṭhan la ti hrawnghrang kha khi thinphan ding a si lo Kawlram mi kha. Le mah tu cu a hau ve mi tu cu hi ram ah hin fel te um ahcun kan humhim deuh ti kha cu pom bak a hau. Hi ram theng si lo. Atu Mizoram ummi Laimi zong, khoika Malaysia ummi Laimi zong, Australia ummi zong, Australia tu cu phundang um seh. Laimi illegal a simi kha buaibainak chuah lo ahcun kan i ningcang deuh ko cu. Te kha ca khan American ummi Laimi illegal sianginn hong kai i a siangkainak a tlamtling ve lo ruang tampi ruangah rianṭuanmi hna ca zongah khan khi license nei lo ti hna motor va mongh hei ti bantuk Cu kho cun a herh lomi thil va tuah ti bantuk kha cu tuah lo ah a ṭha. A ruang cu kha bantuk tuah khan cun an in kuat hna lai ka tinak si lo. Khi a case kha a hnomh hnu ahcun Trump nih hin order a chuah tikah kan hngalh dingmi cu Trump nih policy guideline kha a pek hna le ICE timi ICE nih bawi pawl le ṭuanvo neimi nih khan minung cu kan si ko caah an zoh i an huat pah a si ahcun kuat khawh si ko cu kha bantuk kha. Kha caah khan khi atu kawi liam rak ṭial bantuk khan bia kan chim te hna ah thil kan tuah te hna ah hin khi tangdor nun te khin um cu a hau. Le khati ka ti tikah ṭih ruangah ka timi khi si lo. Case kan neih tikah ka timi khi si. Cun case a nei lomi, green card ai tlaihmi, refugee a hongmi, citizen ai tlaih ciami hna kha a zeihmanh ṭih ding zong phan ding zong a um lo. A ruang cu example ah tahchunhnak ah biakinn an ra. Na biakinn an ra example mu a si khomi khi si lo. Khi biakinn te na hong tlaih ti pawl khi cu khi religious liberty kong he kan ai saimi si le kha cu tahchunhnak chim sawh bia. Mipi nih biakinn an ra la ti kha phang hlah an ra la lo. An ra tonnak hmun ah le minung pakul kha zeihmanh kan nei lo kan ai kan kan kat kan phil an kan tlaih. Kha caah khan kan tlaih la le hei hei zul ding kha si ko poi tuk lo. Asinain kha zawn ah khan social security kha online an van pull up la le permanent resident card si zeihmanh criminal background neih lo ah khan cun khi an kan kuat dingmi kha pakhat hmanh a um lo. Criminal background neih hmanh atu ka chimmi mitha cun sizuar atu ah ICE pawl nih an huat bikmi cu sizuar kha pakhat ai tel. Mitha tluk bak an chiah kha theih ding. Fentanyl pawl khi Mexico le Tuluk nih an van tuahmi a lutmi sizuar kha khalam tu cu a Kawlram mi pek, a Thailand pek, a India pek kha cu kuat can duh bak. A ruang cu cu si nih American mino tam tuk a thah hna ti kan hngalh. Cucaah cun sizuar drug case cu khi green card ca zong ṭih a nung ngaingai mi cu si. Nakha caah khan a tlangpi tuak ahcun Kawlram mi American ummi hi ka palh lo ahcun a Laimi te ko si aw Kawlmi cu khi a phan min tam tuk ve ka thei cawk ve hna lo. Laimi hi a ummi ah hin thong hnih hlei hi illegal cu kan um lai lo ti ka ruah. Te siang hong kaimi kan nau le hi siang an kai an kai khawh lo ruangah susi ṭuanmi zong an um, thingthei ṭuanmi zong an um. Kha bantuk kha cu kan dah si sinain zeihmanh criminal case kan nei lo ah khan cun kuatnak ding khi keimah pumpak ka ruahnak ka hmu tuk lo. Cun an policy zong ah khin khitiang khi ICE nih nam an i tim lo. ICE nih hin nam an timh bikmi hna cu atu i Mexico border a lutmi pawl South America minung hi an si. Pumpak kan target an tuahmi hna ka si lo. A ruang cu annih chungah khin sizuar le gangster le terrorist tampi an ṭheh hna ti kan hngalh. Le atu tiang cu Kawlram mi te hna cu terrorist zong an um bal lo cu. Cun mi tlaihhrem ngaingai ti zong cu hiti hei tuak ah Laimi Kawlmi cu kan um nain Mirang cu kan va tlaihhrem ngam hna lo cu. Mah le mah kha kan i tlaihhrem ko cu. Lakha caah khan hi kong case kong ah hin atu target an tuahmi ah hin Kawlram mi hi cu hi vei less a tlawm deuh khi a niam cem dirhmun hrawnghrang ah khin kan um rua ti kha keimah nih an policy ka hei zoh ning ah le an tuahmi thil ka hei zoh ning ah ka hmuh ning cu si. A si le si lo cu ka thei lo aw, a ruang cu ka chim kha ICE timi pawl nih zeitindah khua an khan timi kha cu phundang cu an tuah ciami chungin a cangmi chung kan van hmuhmi si caah Kawlram i rami kan nu kan nau vialte hna nih phan awk tuk cu tu tiang cu a si rih lo. Asinain khi atu ka chimmi criminal timi sualnak fak tuk tuah lo tu kha cu a biapi. Green card ai tlaihmi caah cun fak tuk hna tuah sual ah khan cun du le kuat khawh, du le thong saupi tlak khawh. Cu khawh cun atu i Kawl nih pan van them an thong in mi cu zeimi si cu voi kha Cuba nih thong an neihmi kha terrorist pawl chiahnak thong in a kan kuat a si le kha thong kha cu Kawl holh van hna a pin sa bak kha thong kha criminal pawl khan kuat thluahmah hna illegal criminal pawl kha cun legal migrant zong pakhat hnih zong kuat mi hna an um khi mi mi a that mi te hna khi thong phun khi cu khi hruhnak thong khi si a pin bak mi si Obama nih ka phiat la rak timi kha khan khi tiang lawng kuat khawh si caah atu tiang Laimi kan dirhmun ahcun kei cu ka ṭih tuk lo kan ziaza cun a bik in zeiruang ah dah Laimi nih nihin ni tiang atu bantukin thil ah hin tlawm deuh tete lawng kan tuah ti si ahcun a fiang ko mi biaknak ruang bak ah a si. Khrihfabu CBCUSA mibu kan i cawnpiakmi le e Pathian pei um cu timi thlachiat ruahnak kan thluak ah kan pastor te nih an rak kan ronhmi nih khan fak tuk khin sualnak kan tuah ngam lomi hi kan Khrihfabu chung zong i lawmh awk a si. Cucaah Laimi vialte nih tu pinlei zong ah ṭihphan ding um lo, Khrihfabu tu i pek ding, phungchim hna ngeih ding, hla hna sak ding, he tiah mibu ca community involvement ah i tel. Cu nih cun lungthin le ruahnak kha tampi a kauter i cu kan i tel ruangah cun crime zong hi Laimi hi tawm vei ah kan ruah ning tluk in kan tuah lo tiah keimah pumpak ka ruah ning cu si. Kha caah khan Laimi caah atu i Trump policy ah hin kuat ding kong ah ṭihnak ka hmuhmi zeihmanh a um lo. Kha caah cun tlawmpal te student visa siseh visitor a hongmi ca zong ah khan ṭih dingmi tam tuk a um rih lo. A ruang cu Kawlram kong ah hin khi vei ah Trump nih min a thutmi nih khan tampi thil van chim caah khan detail in zeitik tiang na a kauh la le zeitik tiang na a huap hna la le timi tu cu kan thei lo. Sinain donghnak van chim ka duhmi cu sualnak tuahtu kha cu hrial ko usih. Sualnak tuah kan ti tikah mithah lainawn, cun va tlaihhrem, cu khawh cun midang pakhat kha va nihsawh, cun khi bia fakfak va ti ti bantuk pawl kha cu kan hrial khawh ah kan cun Laimi hi kan him la ti kha keimah pumpak ruahnak a si. William pa nih van chap seh law kai lawm. Sia dang kha cu tling ngai ko le lolo sia khan nihin nizan tini hmasa hei ti hrawng zarhkhat zam hi chung he mi tam ngai nih an ka chawnhmi cu atu lio i court kai ding a ngeimi pawl kha si. Laimi kan mibu chungin court kai ding ngeimi tam deuh hi cu chungkhar nu le va i vuak ruang hi tam nu nih pa thongthlak hei ti bantuk ruang i court kaimi cun pa nih nu zong khan thlak ve hna an vale nih an tlai theng hna lo zongah innpa maw silo an fale nih auh i tlami kha kan um hna le zei bantuk bia kan chim hmanh ah minung min kan chim lo caah khan angah le mibu i kan tonmi kha kha court kaimi pawl kha a tam bik cu an lungre thei. Kanmah Laimi si lomi kanmah khua bak ah tuzing kha ṭaya-zi zung ah khawt voi dang ah kai lengmang mi tuzing a kai kha an rak i zoh le kha khawt kai khan an tlaih le immigration lawyer hi nan ngeih hrim hau hei ti te hna pawl zong kha tampi an chim. Cun khawt a ngei cuahmah mi nan um i nan hmuh kha atu van timi pawl le nupi vuak le cun ngakchia tuaitam sek lei kong he pehtlai in nulepa sinak he pehtlai in kum tling lo tuaitam hei ti cheukhat cun nulepa fale tiang zong kha ni mi nih cun theih a si lo caah khan minung kan si caah kan ton sual a si si i khawt kan ngeih si ahcun mah kha khawt kai lai ah khan ruahnak ṭha tein hal ta hau. I ṭhipheih bantuk a si le mifim pipi nih bantuk bia ṭial hlah u, chim hlah u tiah kei zong khat nai kha ceilak an ka sik le khakha ralrinnak a tong ve rih lomi hmanh zong kha kan rel le kan ri kan lungmit an ti le mah khakha chim duhmi cu a lungre theimi pawl tete nih an kan chawnh pah lengmang cio tikah khan zapi nih van theihnak si ko rua la tiah kan ti. Ruang khan kan van chim tawnmi si le ṭhihpheihnak si bak lo i himnak le i vennak ding kha si. Mah caah cun kha bantuk tahchunhnak ah DUI naimi i felony a si lo a si le citizen si lo si le green card ṭha tein na ngeih ko si ah khan cun na DUI lawyer kha na ngeih ko si ah khan cun ṭihnung lem lo nain felony voi thumnak hna nai mi si ahcun immigration lawyer nih khan khawt kaipi pah ding le ṭha te bawmh hal ah khan ṭha. Cu ve bantukin crime kha tampi um le supervision timi cu voikhatnak tongmi pawl khi kum khat supervision kan in pek hna i kum dong ah report rak pe te hei ti bantuk karlak i sualnak van tuah chapmi pawl a dang ngeimi hei ti bantuk kan si ahcun an in kuat hna la tinak si lo natein sihni te he rianṭuan kha ṭha. Mikip sin i ruahnak va hal zong kha zeipipa kha theih lo in i ṭhihpheih lawng te si caah khan psychological breakdown an ti le lungthin zawtnak mah le mah i thahnak te hna kha tampi a phanhter caah khan a thei lomi nih khin mi khi cozah phung he pehtlai khin ruahnak zong kha tampi pek in ṭhihpheihnak zong bia chim lo in nan hna ngam ko ti zong i va hnemh lo ding kha biapi ngai. Theih le theih lo hi tam tuk ai dang. Cun pehtlaihmi ngeih le ngeih lo hi a rak i dang le makhate tu kha case a ngei cuahmah liomi kan si si ahcun nanmah le nan case kong he pehtlai in a thei deuhmi kha biaruah ding kha biapi cun zeihmanh a ngei lomi zong nih hi bantukin mipem cung i dohdalnak bia a um tikah khin Kawlram i ṭhohhlanyi pawl nawlngeihnak an pek hna bantuk khan palik he nawl pek ciami khan lo le Thohlai kha an pekmi hna leng bak khan an nawlngeihnak kha va hman. American CIA zong tu hi kan phiu hna la ti an duhnak hi a ruang cu CIA hi cozah nih uk kho ti hna lo. Vawlei cungah hin ting khat reng lo FBI he fonh hin one than an um le spy pawl he mi an hremmi hna le an tuahmi vialte hi president hmanh nih a theih lomi thil tampi um. Kha bantuk khan pekmi nawlngeihnak leng ah hmangmi kha tam tuk um. 2016 a van i thawk ka hrawng i Arizona hrawnghrang hna cu palhnak ngei lo bak khan ID hal thluahmah si ko. Kanmah zong hotel kan va tun lio he kan i tong lai. Kanmah pawl kha si loin Mexico pawl khan hal thluahmah hna ID ma kha palhnak ngei lomi kha ID hal ngah lo cu mu lawyer in tu zong ah hin. Cucaah i ralrin haumi cu a herh lo ah mah tein palik sinah zei ruang poah vai ap lo ding kha si tunai van chim bantuk khan palik nih tlaih khawh dingmi si thil pawl kha hrial khawh chung hrial kha hau. Na luat ṭhan ko zong a karlak i dih dingmi kha hlan i thla khat i buai dingmi kha thla thum i buai khawh lio caan te khi kan si. Bawmchantu ṭha ṭhi ngei lomi le bang cu kha karlak ah khan lungretheih bak i zawt i rak thih khi fawi te. Kan ton cio nan ton cio lawng ah khan theih te dingmi khi si caah khan zapi zawn ruah in kan van chimmi si timi kha atu i atu law kong he pehtlai cun van chim ka duhmi si le fir hi pakhat ai tel van chim thlu lomi ah khan fir ti tikah hin mi inn va bauh te hna kha cu va sang chinchin nain naite pakhat pa an kuatmi kha mitbenh pakhat shoplifting a tuah dawr chungah mi khi khi a nuam in theimi kan fale an um ve American ram ah hin mi inn bauh hei ti bantuk tak hna kha cu rak tam tuk cu mu hmun kip ka kip ah khan kanmah Laimi le Laimi chungah kanmah hiti kan ti tik Hakha Thantlang lawng kan ruat hlah u. Chinmi kan ti tik i kan van telhmi hna khan tampi cu kan hlan i phanmi tampi an um cu thongkhat zakua 60 kum thum in Kawlmi hi tampi an rak lut cang cu le mah chung i chuakmi tarnu tarpa zohkhenhnak te hna hmanh tampi ka va ton hna Hawaii ah khan le Tidim kan naupa a luan ciami kum hra ah khan ngakchia sinah kum tling lomi sinah email in hmanthlak ṭha lomi kut ruangah kum 45 thong an pek ko ko mu mah kha zapi zong nih nan thei theng lai lo. Kan hmang ngai mah kha nutung dai hei ti nungak ngakchia dai hei ti phun i text message in Facebook in cakuat i bantuk sek he ai pehtlai mi pawl kha a hmuh sang bak mi si thil fir le makha pawl tete kha kan i thlahthlam ngai tawn le cheukhat hna cu phone zoh tuk ruangah FBI nih lei i a computer screen bak i dollar 300 dan tat mi te hna hi ti bantuk zong khi tampi kan um kho. Khakha a va hrokhrol tukmi ruang zongah khan an si ka tinak khi si lo nakin an system nih khin hna kan hnawh khawh tuk. Cawngia ruang zong i lungre thei zan kho it kho lomi minung kan tampi ve cu kan hngalh lo ruangah khan cun a hngalmi te sinah khan lungre theih ding le theih lo ding khi mah tuar in tuar i a thu in thup lo in kan kong mi sinah kan phuang lai lo anih hi cu a kan fim tawl piak khawh ko lai timi mentor kan ti lo si le counselor kan ti lo si le therapist timi khi kanmah chung khin a tampi an um hna kan nau le zongah mah ka pawl sinah khan biachim khi nautat lo ding si a ruang cu kanmah keimah zong PhD kan kum riat chung ka cawng ku sanatin ka theih lomi a tam khawh ning a tam khawh ning khuaruahhar si kan theih lo ruang in kan lungre theihmi tam tuk le mifim nih an timi cu na lungre theih taktak i zan it kho lo an tuahtu zakhat ah 85 cu cang lo ti si cu mah khan nih kan minung tam tuk thah hna ti si le chim le hal khi i nautat ding si lo timi zong kha an chim ka duh le kan ṭhangcho ngai tiah ka ruahmi cu keimah hi tahchunhnak pakhat in chim ko selaw atu zong khin ka van rat pah zong khin heh tiah nu le auhnak pa le auhnak hei ti bantuk kong khan kan hal UNHCR welcome khop te hna kong zong khan rak kan hal lengmang tikah khan atu cu direct form hme kha um ti lo tu COVID hnu i Laimi kan ṭhangcho bak ti ka ruahmi cu message te nan kan kuat le kan i manh caan ti kan i chawnh hna tikah khan ing puang lo chel caan cun fel i fel i cuh tuk i mu community hruaitu kan si zongah keimah rumro he an ka an ka herh lan ka chawnh lengmang ti thinhan bu fom tlaih kha bawmh kan bawmh dingmi hna caah khan kan hrang tuk cang la ti lo ma kha mah caah cun kan i pehtlaih dan zong kan man ṭhangcho ngai le hopoh hoi lungsau tein kan i bawm kho ti khe ka hmuh le kai lawm. Mah cu ka van chap duhmi si kuatnak kong le taya law kong he pehtlai in. Ṭha tuk ṭha tuk. Vei ah pakhat te mah kha he khan pehtlai in pehpar in biahal ka duhmi pakhat te le cun le atu i phone kong kha mah kha a ho cio paoh kha zei kan ti la cheukhat cu phone tlaih lo bak i thinhan hmangmi khi kan rak um ve hoi. A ṭhangchomi lakah khan a ṭhangcho deuh rih lomi kha kan rak um ve hoi le Malaysia zong si lo Laitlang zong si ti lo le American ahcun scam an tam ngai hi aw. Vai a cheukhat kan phone nih cun scam kha an theih bantuk kha an si. A cheukhat cu an thei lo cu ruangah cun ṭhek te van a kuat kha atu ah sia thawng nih van chim bantuk khan hi ma le cun hika zawn i kan chimmi ngaimi paoh nih khan cun text te van a kuat i van a chon cu nuam ngai tak cu le scam nih cun atu kan nih bantuk holh thiam lomi le bang cu a van kan tlerh luklak le a kan lungre theihnak a ho sau tuk te kha lungre theih kha aman aman tam tuk cu le Khata khan a herh lo kha kan ṭih lengmang le ka theih lo ruangah khan cu ruangah cun phone i chawnh tik zongah khan ṭhek te kua hna si kan theih lomi ma cun kan pawngkam ah cuticun cuticun sele zeitin thil si ruahnak na ka cheu kho ma ti zong i hal hna si. Cun zaangfah tein like le share kha va kan bawm u law atu i a herhmi lawng te van chim cang la le pakhat te cu atu kanmah Lai Laimi ah hin tlawmpal tete nawl ngai lo tete kan nau le cheukhat te ka zawn lei i ngakchiat deuh i van ṭhangmi te khan tam pah le atu i vai thil fir cu ti thil fir cu khi mino deuh pawl mirang ngakchia cu kei sushi ṭuan mi ka si le an fir taktak khuaruahhar khi si. Le ai fiang ko mi cu khi hna pawl minung le kan nau le khi an kom la lo ti kan chim kho lo. Khi bantuk hawi ṭhalo an nei ahcun mirum fa ko khan fir cu. Cu ruangah cun kha bantuk fir te hna zong siseh cun sizuar te hna zong hi a cheukhat cu easy money an duh tuk nak maw cu si lo ah zei kan ti lai thil pakhat khat ruangah hin sianginn ah hin vei rap bantuk in hin ai hmenh viar ti si ti kha an chim tawn caah khan kha bantuk tete atu lio boruak he pehtlai in nu le pa nih le kan fale kha sianginn ah cun kan va hmu ti hna lai lo caah khan Mah he pehtlai in nu le pa zong nih kan nau le deuh a cheukhat zong nih an van ngeih te tikah hi atu i kan uknak he pehtlai in mah kha tlawmpal te van chap u law ka duh ko. Zeiti pungsan in hla kan chap hnga ti ahcun shoplifting timi hi A muh hi an firmi a man zat khin rak tuak si. A man cu zat man tang timi khi mah le state cio nih an ngeih. Zathum man tang hna va si i a voikhatnak hna tlaih ah khin cun a piah na lo tuk khi supervision khi pek khi si ko. Nain a man nih neih dih khirh ṭhannak le tazacuainak vialte kha le Atu cu immigration i case dang a ngei ciami pawl nih kha bantuk an tuah tikah khan mitbenh pakhat ruang zongah khan kuat khawh dirhmun in kan dir lio caan si caah khan i American ngakchia firmi pawl le hi shoplifting a tuahmi ah hin fangkhat man hna fir khi a nuam in a thei tuk men um dawr nih a ka thei lo timi khi hobby ah an hman kan ti ko la cu khi thil pi khi an duh tukmi zong si lomi khi an um cheukhat cu Thil bak khan duh le thil tahnak khaan an lut le kanmah Kawlmi chung bak in maw keimah zong nih ka bawmhchanhmi hna chungin zun bawngbi pan tete zun ruk te hna i hruk angki zun nga te hna i hruk i chaw ei ti bantuk te hna zong kha an um ve. Khakha a man zong tam cang. Khakha cu vei hobby zong si ti lo bak khan herhbau ruangah maw cun thluak tlin lo zong um cu mi hi an tuah paoh ah khan a sual colh ti ding an si lo. A lungthin hman maw a dam maw timi khi ruah hau. Tangka ngeih takmi hna an fir na timi kha khi an duh an herh ruang si lo khin an thluak hman maw ka dang ah hin zalonnak le thil ti khawhnak pakhat an langh khawh lo si cun langhter khawhnak zawn kha kha bantuk ma si maw ti bantuk kha um tikah thil tampi ka ruahmi si cun drug kong he pehtlai hin cun kan fale kan zulhdawi khawh hna lo tikah hin pakhatnak bik nu le pa nih kan tuah khawhmi cu khoika khua i kan um poah ah khua cio poah ah hin atu i Mit Kevin khi ka zulh ngai real estate kong in a rum masat ai thok ve mi si le tu khi cu nifatin te American sipuai le uknak kong i life in California chim pengmi si le mah nih nu le pa nih nan fale nan dawt cem hna si ahcun teima ko law nan umnak khua paoh i zan nazi pakua hnu ah na fanu amah lawng ai chawh i na lungre theih lonak ding sang ah khan inn chia ti si zongah caw law um kha kha ṭha. Inn na cawk khawh lo zong si le apartment te hlang law ṭha ti kha chim peng. Le fano ngei rihmi fale he ṭhang rihmi kan si ahcun khi zawn te kha cu kan nu le pa nih khin ruat hna usih ti hi ka duhmi si. A ruang cu yakuat nih bia chim tuk i social psychopath timi minung he kan um. Psychopath timi cu nu hrinnak bakin Laimi nih cun minung khat phur kan ti le a chia lei lawng te kha sawh. Na psychopath kan timi hna pawl cu minung khat phur khi si lo khin an duhmi tlin khawh nakhnga ding caah dawnkhantu minung zei ti an si zongah a poi chia lomi khi an si le company paisin zong si ko la le a company ṭhannak hnga ding ahcun a loh tama zeitluk an fah zong kha poi ah chia ve lomi pawl kan si le CEO mirum tampi an i chuah ve. Lungtlin lonak tam tuk an ngeih sual le zei thil ti kho lomi an si sual si cun mah kha lungfahnak le mi zawnruahnak le sual i phawtnak lungput an ngeih lo tikah khan mi kha an fahter lengmang hna i a donghnak ah thonginn ah an phan ve lengmang. I tam deuh i cu an i hlikphuak khawh lo ah hin timi kha social phet pawl tiah auh si. Psychopath tiah auh si. Social phet timi pawl cu pawngkam bak nih sermi kha si. Le innchung nakin nu le pa le innchung le Khrihfabu ah hiti kan tlonlen ṭi caan, ih caan chim lo nakin a leng in tlon caan kan fale tam deuh tikah khan kha an tlonnak yatkot kha a biapi tuk cang. Khan ih khan minung khi a rak hitin a rak siam ve hna. Um sertu si cang kha kha an tlonlennak kha an nih ka thlak an si cang. Cucaah nu le pa nih inn i kan cawnpiak lengmang mi kan timi nakin kan cawnpiak lo caan i a rak cawnpiak pengtu kha pawngkam rak si tikah khan Indiana ṭha lo ee ti kha ngah lo. Cuka khua ṭha lo ee ti ngah lo. Indiana ṭhatnak tam tuk um. Chicago hi ṭha tuk ti khi ahcun mirokral ti colh ding. Kum khat ah voi khat ah kum khat ah ai that tam cem mi khua kan um si nain kan i thim ve khawhnak hmun kha tam tuk um ve. Mah khakha lam pakhat nih a kan dan. American kan phak ah kum kum 15 lio hrawnghrang hi bia kan chim ahcun mihrut ah kan rel. Ruang cu American ai khat dih, Walmart um dih, Asian store, grocery store um dih ti si nain atu Dallas i a ummi Karlen timi khua le atu a kam deuh khua lam pakhat nih a danmi siang khi ta rating ah 9 10 pin lei khat lei varal si le khat lei khi 3 lawng an si cu. A siangngakchia kha Chicago i Laimi kan phak ka i refugee an kan chiahnak inn man fawi biknak ah hin high school ah kan nau le pawl hi form an tlaih hna le an chuh hna le nu le pa lo nih kum tling lomi nih va nawl piak lo cun lak khawh lo si ti le ka va zul tawn hna le ka va lakpi tawn hna le kei cu siangngakchia ka si lio si le sia Danny Boy ka rak bawmh pah khin ai manh lo caan ah ka va zul tawn hna le high school pakhat pi ah khin dakaw kanmah bantuk mipem lawng tein um le mirang pakhat hna rak um cu bantuk pawl kha si tikah Khaka zawn i atu na van chimmi drug te pawl khi missionary thlah in an i thlah ve cu drug zuar group nih khin mission thlah an thlah. Kanmah khua apartment kan um biknak zong ah hin Yakhain Kala ngakchia pa te kum kum hnih bak tlau nu le pa zong nih umnak an thei lo nak khan kan thei lo an hei ti ko le an i pehtlai ma pehtlai lo kan va hlat ti lo le a hong kir cu khakha a va tlaunak group nih khan mission an van thlah ve ko cu sampal cuai ah mi si sampal cuai kha Lamakha yakuat ah hi bantuk cawlcanghnak um ti cun ṭhial caan kha si nu le pa nih. Mah kha a donghnak i a zawt hnu i van i thlop kha kan i harh tuk. I zupiah hna hi cu phundang deuh te zong fawi deuh kan i thlop kho men la minung tampi caah maw. Sinain CIC ah khan cun a hmangtu thihnak a si pinah a zuartu si a hmuh ngan ning vialte kha Yakuat te hi nu le pa le community nih hin kan ruah khawh bikmi si ti kha ka van nolh ṭhan kai lo. Si, si chalte. Ah, siseh, Kawliam pa nih van chimmi thin ka pa ko bu ah hi drugs si pawl piatna hi kanmah Laimi lawng kan si lo. America nih tu ai buaipi bikmi cu si cu. Le catial thiammi min pakhat ka van philh. Cu nih a chimmi cu Taluk nih hin American teinak ding caah hin Mexico ram hrawnghrang i sizuar pawl bingtuah pawl khi chemical thil a pek hna ti kha ṭialmi um cu. Na chim duhmi cu American mino he Tukawliam pa van chim khan drug in rawk viar seh ti kha a duh. Kha ca khan amah American pumpuluk i tu i piatana kan tonmi harnak a si. Le cu chung kan i Laimi bro zat lo hei si rih. Cu i nu le pa nih le rianṭuan i lai lei tang ka kuat kong lawng ruah hei si rih ah khan cun khi vei ah drug kong ah khin fale khi ol deuh khin mirang fa milak fa nak khin a kal ol deuh a pal ol deuh ti kan rak an tla. Cucaah America nih an piatana bik cu cucu a si. Kha caah khan Taluk te hna cu kan theih bantuk communist an si le kha pawl kha cu zeihmanh a rel lo. Kha khati vei ah America mino thah bak kha hrawh bak kha a din ai tinhmi si caah a tlangpi huap in nu le pa nih kan theih dingmi cu hi drug kong ah hin kan fale kan tonmi drug kong ah hin American pumpi Mirang zong nih an ton i zeitindah khi hi kong hi kan tlawmter lai, zeitindah kan phisin lai ko holh cun khua kan khan lai ti hi an buai bakmi a si i tamara an i cuh tik, president i cuh tik zongah campaign zongah an chim lengmang i atu Trump zong nih Mexico tariff a tuahmi 25% hna taktak ahcun khi Mexico thil rutmi vialte khi tangka lak a duhmi si lo. Mexico nih border ah kha si pawl vialte kham a duhnak ding caah khan a tuahmi kha si. Le kha caah khan kei chim duhmi cu American pumpi huak i tonmi harnak pakhat a si ti kha Laimi nu le pa nih theih ding. Cu chungah annih Mirang minak Spain i thikai um ci san cang saupi mi hna cu thil tampi an hngal i thawngpang zong an rel i cun annih cu cathiam le cacawng an rak um tikah hin office te hna zung te hna rian an ṭuan tikah hin fale ca zong ah caan an pe kho. Fale hin kilkawi kho deuh hna. Laimi tu cu kan ram le kan miphun a harsami nu le pa chungkhar rualchan zawn kan ruah tuk ruangah nu le pa rian kan ṭuan tuk caah caan kan pe khawh lomi tampi a um. Khatete zong nih khan kha cung zongah khan fale ai palhmi kawliam pa chim chan a duh ruangah si loin kha cungah fale umhar phen le tong lo le va tong i a tong i fale ai chuah sualmi zong khan um. Cucaah cun atu i kanmah Laimi dirhmun ah a ṭha bikmi tiah ka ruahmi cu a fiang bikmi le atu ah 2025 26 in 2040 karlak i Laimi i a biapi bikmi kan buai dingmi cu drug khi a si. A dang kan buai dingmi um ti lo. Hi kan buai bik dingmi, kan lungre theih bikmi a si. Cucaah biaknak lei nih he an kan zuampiak ve lai a ṭha ko. Asinain nulepa kan rian kha um i nulepa nih khan fale caah khan humhak an hau. Humhak nak ding zeitindah kan humhak hna lai ti ahcun a tlangpi cun ri le hma le soi awk ṭha lo, si kan ṭha awk ṭha lo, fungfek zong tuk awk ṭha hna seh America nih voi 20 zong va tu law ai rem hlei la lo. A ṭha bikmi cu tu tuan deuh ko pa van chim cha khan fale nih bia ruah khawh i fale le nu le pa ai kommi deuhdeuh paoh hi cu khi khi chungah cun a pialmi an tlawm te la. Si si si. Nu le pa le fale i komh a hau. Cun nu le pa nih fale kha upat piak an hau. Tahchunhnak ah inn khaan chungah a hawile he na chawnh lio ah khin duh paoh in va au phung si lo, ai chawnh caan te kha hngah hau cu. Kan nih cu coka bak khan na rat bal lo ti kan tuak tuk sak. Kha phun nih khan a block hna. Cucaah Khrihfabu zong nih cun community zong nih 26 lei ah focus kan tuah dingmi cu fale le nu le pa he zeitindah an i komh khawh lai, an relationship kha fale le nu le pa level lawng si loin hawi le kom ai chim ngammi, ai zum ngammi fale nih nu le pa kha zumh ngam lakin an komh ngammi relationship pehtlaihnak kha zeitindah kan tuah khawh lai ti kha Khrihfabu le a community nih khakha cawnpiak hram kan thawk a hau. Kawl holh van chim ahcun pingia pe khakha tampi kan thawk lo ahcun fakpi khin kan ton dingmi harnak kha a tam chinchin lai. Cucaah nu le pa hi fale upat a hau, fale hi i komh a hau i nu le pa zong nih fale kha an ngakchia i cun thil an thei lo ai tiah hro sawh hro, king sawh king, ti sawh ti kha ngah lo. Cucaah cun bia kha ṭha tein a ruah i thil vei kha an ngamh lakin tuah i harnak an ton caah an ton caan ah nu le pa kha an tonmi chungah at least a tlawm bik 70% an chimh ngam hna si ahcun cu fale cu an him deuh ko. Sihmanhsehlaw harnak an tonmi kawliam pa van timi rualopi lungthawh ruang hrawl va tuahmi ti hna kha a chim ngam lomi dirhmun dir ahcun khakha cu pial thluahmah kha fawi te. Cucaah hi drug kong ah siseh, tuzuar kong ah siseh, cun gang kong ah siseh, a tlangpi in kan fale remh kan duh si ahcun nu le pa he khan kan i pehtlaih ning kha thlen i sak ṭhan i i komh ṭhan bantuk kha a haumi cu a si. Cucu zei kan ti lai, kha bantuk ruahnak kha bantuk kal ding tu kha nu le pa nih i zuam deuh a hau. Cucaah overtime ti hna zong nazi pahra kan ṭuan ko i kha thiam hngalhnak ding caah khan Khrihfabu nih training kan tuah zong kai bak a hau cu. Tulai mi nu le pa tampi cu nu le fa fale zohkhenh ning le fale i pehtlaihnak training kan tuah kan ti ahcun pakul hmanh an chuak lo cu. Cuti si tikah a rawhral tikah le thlan kan camter le kan mi pawl pastor pawl le voikhat thlacam ah mi remmi kan si ve ṭung lo. Pathian duhnak si lo. Kha caah khan kha dirhmun kan dir caah khan nu le pa nih kan re a theih a hau. Cuti kan re a theih i kan i zuam i fale caah cu zawn kan ruah si ahcun hi hnu 2030 35 ah hin drug a tawngmi Laimi ngakchia a rawkmi kan tlawm deuh ko lai ti kha kaan fiang tein chim ka duh. Cucaah cun khaka zawn kan tuahnak ding caah zeidah a biapi bikmi cu nu le pa nih kan ṭuanvo a si, zeidah fale kan komh khawh lai ti tu kha kan zuam piak kho hna sehlaw kan nu le kan pa nih khan te khan nih khan thil tampi a remh la ti kha ka zawn hin van chim ka duhmi cu si. A leng i khi sianginn te hna darak zuar zeilo zuar te hna zong khi nu le pa he ai kommi le a ral ṭhami le nu le pa i thazaang pekmi minung nih cun ral ṭha tein el ngam cu. Sila nu le pa sin ai thupmi, nu le pa sin a zammi, nu le pa ṭihmi minung nih cun kha pawl tuah kha khi zei kan ti lai thawchuahnak pakhat bantuk an ruah le kan i olh te kha ca khan kha zawn te kha van ruah a haumi si. Cun a bikin Chin community le Lai Khrihfabu nih 26 pin lei ah hin 25 pin lei ah hin hi kan nu le kan pa caah zeitindah theihhngalhnak tingnia pe training hi tam deuh kan tuah lai ti kha khua khan a hau i member vialte nu le pa vialte hna zong nih kha bantuk caan ah khan cun khan a hau. Cucaah nu le pa rian an ṭuan tuk le a dong kho bak lo cucaah ti lengmang le. Kha hrawnghrang kha avei ah khi vai puh ding si lo i hawikomh le an cawnpiaknak ding caah thil theih kha a biapi mi si le kei tu kei ka chimmi tham cu na chimmi cheu tung cheu ko hmanh ka chim rih lo cu hi. Na chim za chim lo kan chim kha kan chim kha mi mi chim lio ah kan zei hla chim ti mi ngai lo tho adi in zei hla ka chim la ti ka ruahnak ka sau tuk ve cang cu. Vaya ma ka kha tu siachal na va chimmi kha thong hnih kul langa tu February thla lawng sa ko rih le te vaya hi tukum Khrihfabu si zong ah te community na chimmi kha hmaan mi si cu Khrihfabu pakhat nih cawnpiaknak i hruainak tete kan tuah zong ah minung pahra hna an chuak caw. Vei khi kum fatin te kum khat ah voi hnih kan tuahmi vai crusade hi ti bantuk camping bantuk ahcun inn khat khat in an chuak cu. Taktak ngai crusade camping kha a herh lo ka ti nak si lo a herh tuk ko nain kha bantuk kha American i kan fale he i pehtlaihnak a herh tukmi ka dawh kan mi viar cu chungkhar hruainak hei ti bantuk te mu le mah kha thong hnih le kul langa atu i vai ah hin hika zawn lungmali ah hin nama pahnih theu cu kan in sawm te hna la le chungkhur khar kan hruai ning le community kan ai ṭhek cuahmah mi community kan fun khawh nak hnga ding ca le Khrihfabu khi zei ka ti la a peace peace bak an ai cheu mi in ka hmuh le kha pawl zong kha zeitindah region ai kan tuah khawh la timi pawl zong kha kan van chim than ti la le se tampi kan lawm le pakhat te atu ah hin democratic pawl nih nizan an chim len mi kha dictator bak in hin Donald Trump an hmuh le khakha te dik khi a ṭhatnak a tuahmi a ṭhami zeimawzat le a tuahmi a ṭha bak lomi mu hi future caah zeitluk in dah atu i lungngan taktak i a ummi pawl nih hin rawhralnak a chuahpi dingmi le a ṭhat venak khi a ṭhat venak cu um men la le cun a ṭhatnak zong cu zei can tiang a ṭhat timi khi van chim u law mah kha vei ah siachan nangmah van chim hmasa ko ne Sathong. A ka hngah sau tuk ba ka tawng seh. Ka chim ka rak ka bia ngai la lo le tunai keimah bantuk khan chim ding rak ka ruat ve la le. Kha bawi pawl meithal kah ka si ko cu mi nih kah pawl lungphen ten thu le zei hla thong a ngeih la ka kah ve la tin ruan ti le counseling ah chia cem an timi kha a cawnpiak tu keimah hmanh nih ka zu kho ve lo le tu kha. All right. Keimah hi hihi Trump ṭhatnak ka chim bak ah hin an ka zum lo. Cun Democrat a chiatnak ka chim zong an ka zum lo fawn a. Le a ruang cu Democrat bak a si le naite biaruahnak le bang cu naite pumhnak biaruahnak bak ah phung an ka chimter le President i a tuahmi thil hi American ca ṭhami tampi um ko la. A ṭhat lo hmanh ah hin Pathian nih a ṭhatnak lei in a canter khawh ruangah siangpahrang chan vialte in siangpahrang ṭha he chia he a thlen lengmang nak hna ruang hi cawnpiak kan herh caan zongah a chiami zong hman ve hna i a ṭhami zong hman ve hna i a ṭhami nih uk hna zong an lor ve le Solomon siangpahrang pa chan chungah khan an i tim in tim la dih bakin chak le thlang tiah Judah mi zong cu an i ṭhen ve ko le vulei tuanbia Pathian nih a hruai dan hi kan theih khawh lo caah a ṭhat lonak um hmanh ah Pathian nih a timhpiakmi ca a si la le caan sau ca a ṭha kho men ko. Thla tu campiak ding kan rian si ka ti le Pastor i Democrat hna nan ṭanhmi cu nan Khrihfabu ah tangka hal i nu le pa nan sinak hi thlen viar ding nan si tiah ho min cu ka chim la lo. A kan ti le tu hi kan nu cu ngaihchia ngai bantuk hna prophet bia hna si sual ahcun kan ni pawl hi cu ni cawk ve. Ka hei chim capo kan hei chim pah lo ah khan cun ahohmanh pumpak kan i hua lo ti kha zakhat zakhat Democrat pastor cu hell tla ding vialte ti si ko kha. Hell tlak kha cu poi lim lo ah amah he kan vai ton phuk khawh zong si cio ko le. Nun chung te bak i ma cu cu til hna hei di ti ma cu cu Democrat ṭan ruang i mah tiang tiang i van i ti ding cu ka ti le ka khuaruah ka har pah le va um ko sela. Pumpak ca hmanh kan i ti lo. Le tu cu bia na kan halmi a ṭha ti nan ruahmi cu pakhatnak a luan ciami kum li Democratic Party nih an kan hruai tikah hin hi vawlei ah hi hi an tuah timi thawngpang ngeih awk khi pakhat hmanh leader an sinak an langhter kho lo. Le hawikom ti ahcun atu cu Democrat ka ti peng la, Republican ka ti peng la le khi kan pu Biden hei ti le kan pu Trump ti au ah khan a pumpak bak ke ṭanhmi kan lo le kan nih kei ka chim pengmi cu an policy kha si. Biden policy cu an ti ve ko atu cu Biden policy ṭanhmi pastor cun hei ti ko le a policy zong ka thei lo, a tuahmi zong ka thei bak ve lo kha kha si ko. Le atu Trump a policy i a tuahmi thil vialte hi Democrat pawl nih an rak tuahmi lawngte si ve ṭhiam. Hlan khi kan van rawt lengmang ahcun nainganyi tama thei tukmi zong kan lo sual ah le Obama nih tambik mi kuat hna ti cu kan theih dih ko cu mu nai ci kor kan mah US kan phak hnu ah Obama term riat a peh tiang ah hin ahohmanh Democrat Republican ti zong hin Laimi hi kan um rih lo ti awk tluk si le President ex President Trump a rak si lio le Mike Pence te pawl Indiana i Vice President hrawng van si lio hrawng khan Laimi nih khan biatak tein nangaiji le thimnak kan van ṭan kha si le Si si. Atu i Trump i a tuah tharmi kan van timi paohpaoh ah hin atu border i mi kuat ding timi zong cu an tuah viarmi si le American ram cu illegal i a thianh ve lo ahcun hmunthur pung bantuk an si tiah a chimmi kha paral bak si a hmaan zong hmaan ko tiah ka ruah. Le kanmah zawn i ruat loin American rampi kan van ruah ahcun Democratic Party zong nih an cohlan i an tuah ve pengmi si le naite bia-elnak zong zei ruang dah Obama nih kha vialte a kuat hna lio ah nan i nuam tuk zeihmanh complain nan tuah lo tu Trump nih kuat hram thok cangka te ah hin hi tluk khin nan rem lo tiah an ti ve hna le 5 million kuat hna ti la le 5 million si lo ah 1 point zat million ti lo khan i el cang la dang el nak kha Democrat zong nan thei ve hlei lo. Cucaah cun hi thil ralṭha te a tuahmi hi a ṭha le siachal nih ti tawn bantukin ai ranh tuk. Tuah pengmi kha fak deuh nga tuah thluahmah ko selaw kha au len hau lo pi khin hopoh nih lungtin ciami kha si. A van i dangmi te tu cu a ṭha ka ti maka ṭhek kha an cun ralṭha tein tuah cun tangka zong kha kawl fan zong a tuah rianṭuantu zong kha government rianṭuannak dang i tangka tam tuk dihmi nakin hi thianhnak deuh tu ah tiah office kha tampi van thlen nawn a timhmi zong kha herh vemi si tiah ka ruah ko. A ruang cu khi miphun tlinnak diversity timi mu day an ti lamang mi DEI an ti lamang mi khi mi vialte tling dih usih rianṭuantu ah hin kutke pumrua tlamtling lomi zong i tel hna seh an ṭuan khawhmi si ahcun ti bantuk in mi vialte huap i a kalnak chan kha rak sau pah ve cang tikah khan vuan ṭhan zong hi reform kan tuah la ti le amah belte cu ṭha deuh in a tuah khawh cu kan duh nain nang tuah ne ti le a tuah kho ding zong hom kan um ve hlei lo le mah kha kha ka uar ko ka ti reform cu tuah hau cun direct pi in phuah kha cu a si ve lem lo le offer hei pek hna le te sia chal zeitin na ruah mah zawn te te man i cham pah ko si pakhat tam tuk holh pakhat holh lo kha har tuk le Siseh siseh. Mah zawn te zong hrawng cu van ti ve lo cu kho ka van pe le la topic ka van tar bia. Online kan to ah hin ka hnu na chim lengmang le tu lungli pawl ka hmai in chim ter le na cel bak lo. Kan i lawm kan i lawm atu kan chim cha cun zei paoh hi Pathian khuakhan a si. Na keimah pumpak ruah ning zongah Trump hi Kum thong le kum 20 ah khan Biden hi rak tei seh law atu bantuk hin a fimkhur la lo. Atu cu a fimkhur tuk cu 16 he cun American ummi nih cun ṭha te ah a bia ngai a zohmi nih cun a lu le taw ai let cu. 16 hrawng ai cu a bia chimmi ah khan cun keimah le kawi pa hmanh hin dawkaw lam kam i tawle vuak kan duh cu. Asinain atu cu experience a nei. Kha kum li chung a sunghmi nih zei ruang ah dah ka sungh timi kha pakhatnak a hngalh. Cun kha kum li kha ṭuanṭi ka rak sung hna sehlaw atu bantukin policy le thil tuah ding a thei fawn la lo. A sung le Biden nih kum li a ṭuan le cu kum li a ṭuannak ruangah khi a buaibaimi le a derthawmnak a theih viar tikah tutan thimnak ah khuaruahhar in vantaw sawhnak a si te ko sih. Cun Republican Party nih hin ṭuanṭi ah khan rak chuak ṭhan sehlaw Republican Party he zong ai rem lomi tampi la. Si si si. Sihmanhsehlaw kha kum li a van sungh tikah Biden a ṭuanmi thil kha policy lan duh lomi a tam tuk tikah Trump man i cuh ṭhan tikah cun atu Republican Party senator pawl nih khin an bochan ngai viar cang cu. A hlan bantukin a dohmi tlawm tuk cang kha ca khan atu i Trump pakhat te ka uar cu kha sunghnak chiatnak chungin thil a lehthal khawhmi tu hi cu a pumpak khi a va sual le nu hna vai hlan le hotel ti hrawnghrang khi cu a fa tuk rih. Sihmanhsehlaw miphun huap in rian a ṭuan khawhnak kong le a sungmi chung le lehthalmi kong ah hin cun upat awk catlak e ka cu vai khuaruahhar ngai si ve. Cu Pathian khuakhan phun ah khi cu ka ruah. Pathian nih a khuakhan a ṭha le chia tuah kho cu vum ko rih seh. Cun a pahnihnak ah tu Democrat le zeilo pawl nih heh ti an dohmi hi cu khi vei khi si, a doh sawsawh khi si. An doh peng caah khan atu Democrat a chung minung lila le Democrat hruaitu le Democrat a hlan i Clinton chan i party chairman te hna le teinak rak hmumi vialte hna an timi cu Democrat nih hin party nih hin kan dirhmun le kan kal ning hi kan thlau ti an ti ko fiang tein. Ate avai ate hlei ka chim na lo, news ka ngai pa te ulaw. Zeicahtiah cun zei si ti si ahcun an van i thim kan Kamala kha Biden nih van pek ning tawk ko ulaw Hitler an ti ka cun miphun thleidang tu ti a phunphun in an sawi le kan sawi la le kan tei rua la an ti le an sawi deuh deuh an tei lo. A ruang cu mipi nih a chiatnak kong nakin mipi ca an ca ṭhatnak tuahmi khan rak duh deuh. Cucu vawlei cungah atu ah Trump te MAGA movement nih mipi lungthin a thlenmi khuaruahhar ngai si. Le cu zong cu nai atu na ka chim kha Laimi kan revolution zong kha kha biapi ngaimi si. Mipi ca thil ṭha tuah duhmi paohpaoh kha an pumpak kong ah khin thil a kal la lo timi te kha cu takan dah um ko rih seh. Kha ca khan a luan cia mi thla thum ah cun sung cu Democrat cu. Atu ah cun nai DC hna kha ral kan tho lai e vei ah nawl neihnak phun in thil a kal cang e democracy hrawh lai tiah eh a nau ta pei kan hlo lan ti le zeitluk man au hna se zeitluk man pei um hna se law an tei la lo. Zei ruang ah ti ahcun democracy phunglam i simi kha anmah a aumi pawl nih phunglam lo an ti si ahcun mipi lungthin a dong ṭhiamṭhiam la. Kha ca khan atu i a ṭaihkhan party si a dohtu party nih cun kum ni chung an doh peng ve ko la. Amah belte a ṭuan ai palh si hen cun cei tein cheih ve ko la. Cucu politic kal ning si ko. Asinain nihin tiang ah mimak a si ve tuak hmanh u. Kum ni chung Biden a chuah hnu in taza kum an cuai le tuk ahohmanh nih thong an thlak khawh lo cu. Khate hna kha kharuahhar bak uar lo zong ah khan mimak a si. Kei chim duhmi kha caah atu i EO timi executive order a chuahmi pawl zong khi kawi liam kan chimmi cu a van cian tuk deuh ti cu kan ruat cio khi ai ranh tuk deuh. Mipi Trump ai ranh ve nak ruang pakhat cu 16 ah tamra a chuak i Pitu Lu Thu me pekmi ahcun Hillary a tam deuh. 20 ah sung i Biden a tam deuh fawn. 24 ahcun mipi tam deuh nih vote an pek tikah khan a tha tho tuk. A so paw tuk ka phut a thuat le mipi nih ka duhmi cu ka chaih la te ti le tuan tu hi cu thingkhaw cu nai zong cu ruah lo pi ah Gaza hai men kan kan cawk la timi kha an video kha ṭha tein zoh hmanh u. Avei ah Israel Prime Minister pa kha a chimh cia mi salo a lau tuk ka mai kha hi pa hi zei bia na chim hnga ti phun dok zo cu Trump cu kha hmang asinain a tlang ti cu ni ni tiang tuahmi ah Laimi nih Malaysia ummi Thailand ummi tampi kan lak ti cu kan duh kha kha kan thlacamnak zong a si kha an kan lak lonak ah kan phihnak ruangah minung tampi kan ing a puang kan thin a hang Le duhlonak kan langhter phung a si ko kha cu kanmah Laimi miphun dawt ruangah a si. Asinain Trump te pawl nih cun American kan ruat ve. Kan nih nih American ah kan ṭuan i kan overtime cu CNF CDF caah pek ding in kan kuat ve. Cucu si caw mah nih miphun kan ruat ani zong miphun ca ruat ko le kha kong ah khan a lungre thei tukmi kha zaang do in khua ruat ko ti zong kan chim ka duh le Democrat tu hi cu atu zong atu ca din tuk rih a ra la le zong April May cun June an cheih thluahmah lam phomh thluahmah la cun senator pawl zong khi chel ahcun meeting kai lo an um la cheih thluahmah ko la nain khipa mak ve nak khi cu a zeihmanh poi a la duh lo pipi tu ruah lo pipi tu bia phut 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 a chimmi tu kha cu kei zong ka cel bak lo ka za hna ka lak la timi kha cu khe a pom hrim ka pom kho lo a si kho lo ka vial kha siseh kai lawm. Si. Ya, mah kha van pe ka duhmi cu tuthun ah a ṭhatnak tete kha kan van char ve ca khan te. Biden kum li a ṭuan chungah khan nizali renglo man si cu atu i Gaza Hamas ralhrang nih an tlaihmi hna pawl te kha te kha pawl hna kha a chuah hna. US minung zong kha pathum an tel rua ka ti. Mah cun cun te veite atu i DEI a terminate mi le gender mu American ah gender pahnih lawng um hei timi pawl cun cun le atu i a ra laimi thong hi 28 i Olympic zongah nu sinah pa i celh ti bak lo ding hei ti bantuk pawl mah cun school system ka remna timi pawl te tlawmpal in fiang deuh in mah kha na van ka chim kho hnga maw? Cheukhat nu le pa in cun fiang huaha lo mah kha a kan ti le fiang lo ngang khin kan cuanh le fiang deuh tein va kan khe piak la kan lo ko hnga. Keimah chim hmasa cang ning. Okay. Koi le pai kan hmu deuh sa cang seh. Number one ah DEI hi D kha zei si ka koi pa. Diversity. Diversity le equality le equality le equality le equality le inclusive te. Kha kha Biden nih a ṭuan ka ah khan vai a promote vawlei cung pumpi nan tuah. Cucu American mipi nih an thei lo. Le nizan tini ah Elon Musk nih budget pawl a van chuahpi mi Elon Musk i a budget a zohtu khi kum 20 kum 30 kar minung paruk hrawng tein si cu an za bak ve. An van chuahpi mi zoh tikah LGBT community caah nu dok pa dok pawl community caah ramdang zong tam tuk an rak pek. Khatakhan promo an rak tuah. Sinain cu DEI nih cun American department kip ah promo an tuah tikah zeidah a chuak ti si ahcun kha an tuahmi kha an tuah ko nain an rian le an tuah dingmi thil nakin cu kong ah cun biapi deuh an chiah caah a buai tiah a hung chuak. Cucaah California in mei a kangh lio ah California mi tet ṭhan ah a bawi bik mi nih mi tat a ṭuan ka ah DEI timi hi a biapi bik ah kan chia la ti le nai ah billion billion in in a thong thong a kangh tikah cun an soisel viar. Cucaah cun kan rian hi ṭuan loin kan rian a si lomi DEI kong ah tam tuk an buai ti kha kum li Biden result ah khan an hmuh caah khan a phiatnak cu a si. Khate kha a tlangpi in Trump nih a hua tuk hna le vei le okay a celh lo le ti kha Trump nih hin LGBT hi hua hna lo cu. Khoika man LGBT huatnak a chimnak ka thei tuk lo. Sinain a tlangpi cun cozah rianṭuannak ah kha bantuk kha zeidah nan tuah awk si timi rian ṭuan loin nan tuah lo dingmi rian ah nan ṭuan caah hi thil a chuak ti kha ka hin DEI kong ah khan a phiat duhnak cu si. Le tu cu DEI cu phiat viar cang le cozah ah khan cun DEI um ti lai lo. Pakhatnak cu pahnihnak ah Biden cozah le hlan cozah nih an tuahmi cozah form poah form kan phih tikah gender timi nu maw na si ho zei bantuk dah na si ti ah khan pa a um nu a um others timi a um le others paohpaoh kha an delete viar cang le cozah form paohpaoh ahcun male le female nu pa timi pahnih lawng a um la ti kha cozah form ah mu kha vialte kha van chim ka duh. Cun pathumnak ah khi sianginn lentecelhnak ah nu pawl lentecelhnak ah pa in nu ka sa ko tiah vai ai thlengmi pawl nih khan nu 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 an i celhnak bawl bawl te pawl hna tilio te pawl hna an i tel tikah nu pawl thil thlennak khan an um ve, nu pawl ek an lut ve, nu pawl sin an um tikah Kha vialte kha nu caah hin dirhmun dik a si lo tiah a ti i ti duhmi cu nu right te nu nawlngeihnak kha fir lo ti caah khan federal America nih cozah tangka ti duhmi cu cozah sinin American cozah sinin scholarship a lami vialte sianginn kainak sianginn paohpaoh nih khan cun nan tuah lai lo khaw mu nan tuah kho lo tiah ti caah khawlei i a ka sa lak i sang bikmi NCAA timi zong nih nizan ah khan an van thlen ve cang. Nu lentecelhnak ah pa ai tel kho ti lo. A chuahka in pa a simi kha zeitluk ai thlen zongah nu lentecelhnak ai tel kho lo, nu ek a lut kho lo, nu zichu khan ah a lut kho lo ti kha an thlen ve cang. Cucu thil ṭha ngai si ti ka ruah. Zeicah ti si ahcun khatlei kehlei nih an timi ai ai kalhmi cu nau thah an duh caah Zeiruang dah nau thah hi an duh an ti tikah an chimmi cu kan pum a si, kanmah rai a si, kanmah nu kong ah a dang i ceih hlah un ti le khattelei ah nu a ka sa ah khan le pa an telter hoi hna. Cu ruang ai kalhmi ruang ah cun dakaw Trump nih hin Kamala hi fak tuk a teinak cu si cu. Kha caah khan a kha thil zong kha a hung um i cucaah cozah tangka a hmangmi le cozah scholarship a hmumi paohpaoh sianginn vialte college vialte cu nu a ka sa pa i tel ngah ti lo. Asinain private college hin tampi ve. Private college pawl ah khan cun an duh le kha cu anmah nawl a si. Cozah nih khan cungah thlaknak nawl a nei lo. Cun high school tang paohpaoh hi cu anmah state nawl a si ve hoi. Cucaah California hna nih cun New vei ah high school tang paoh hi cu i celh ko ti tiang zong tu kha bia an ceih cuahmah lio a si. Pahnihnak, a pathumnak ah sizung American ah ngakchia kha a lungfim hlan in pa kha nu an thlentermi hna an tam chin lengmang an nu le pa nih. Pakhat nu le bang cu kum hnih le cheu a fate pakhat aw khi nu ah thlenter a thlenter cu khi ai chim a zunzunnak kha a cikter a cikpiak kha tikah khan kha khan thil a um caah atu i a policy chung hong ummi cu Medicaid Medicare cozah ta a lami vialte sizung paohpaoh cu kha bantuk kum tling lo ngakchia pa kha nu nan thlen cun kan phi la Medicaid kan phi la ti tik hna khan sizung vialte nih an tuang ah ti lo sihmanhsehlaw New York State tu nih cun an Supreme Court vei kan ti ham an zei kan ti dak amin ka philh cu tu nih cun a bia ngai hlah an ti nain ngaih lo awk a ṭha lo. Zeiruangah kha an tuah si ahcun Supreme Court ah taza an i cuai la le a donghnak ahcun Trump administration nih a tei hna la. A ruang cu khi law and order timi kha democracy ram ah cun biapi a ngan bik ca khan kha pathum kha atu i a herh bikmi si. Cucaah cun hi thil vialte a Khrihfa kan zumhnak ah siseh cun hi ti mipi kan nunnak ah hi thil kong a tuahmi lam tu ah hin cun Kawiliam pa zong nih hin vei ah hallelujah ti men ko la ti ka ruah le hi kong ah hin cun ka thangṭhat ngaingai ve a ral zong ṭha ngai ve le hi kong ah hin cun phukphek van timi hi ka van uar tuan i phukphek cu ka uar lo le hi kong phukphek i nu sin hna pa vai celh hi ti bun ka cu a van phimi te nih hin thil tampi a chuahpi la timi te kha ka hin ka van chim ka duh le tampi kai lawm. Tha tuk van chimmi te cu ka theihmi lo ko nain ka rak theih tak lomi lawng te an rak si le ngaithiam ah ning lo van i hngilh ning lo ka duh nain a van mak le a biapi tukmi information pawl si le kha bantuk tete kha fiang te le piang te dirhmun kha hmailei zongah i tlaih haumi si le ka van ṭhoh khan dih ve. Cun Hihi trans kong kha LGBT timi kha LGBT tiang lawng um cang la tu cu thi kha um lo ti ruangah khan he tiah tapeih hmoh duhmi khan tampi cun catialmi zong khan tampi le keimah zong khan nai te khan keimah he ka chim lomi zong khan ka puhmi tam ngai le sia thawng nih cun nu le nu pa le pa zong ka leh ta ko hna la ti in ti cu si maw hei ti te hna khan ka hal cun trans zong he a pom ko si lo maw ti kha te hna khan ka hal le Keimah nih cun tha cu ka pe bak lo. Baibal he kalh ti ruahmi le hmuhmi a fiang paoh cu tha ka pe lo. Asinain an si ruangah tu ah khan nehsawhnak le va soisel duhnak lungthin tu cu ngeih lo khawh kai zuam ti kha ka dirhmun si le trans kong ah Laimi nih kan theih pakhat chapmi cu tahchunhnak ah kan host kha van in hal ning law Nau na ngei hnga le ruah lo piin nu ta he pa ta he chuak. Makha um cu vawlei cungah. Nu he pa he chuah tikah khan ngakchia nih hodah ka si ti kha ai thim kho ti lo. Le a nu le pa nih thim hau. Atu siacha van chimmi kha cu pate chuak le nu siatter an duh le uh, surgery an tuah colh, plastic surgery an tuah colh le an thlen, gender an thlen. Mah kha a va ṭhan tikah a si lomi pi si tikah khan a si lomi pi kha an siter tong tikah khan a sining pi kha thu awk ṭha ti lo tikah kan piahna tam tuk chuak. Kha bantuk minung hna pawl kha nangmah palh si va ti awk ṭha ti lomi kha Laimi nih khatiang kha kan phan lo. Cun tu bantuk nu ta le pa ta he chuakmi kha pa nu le pa nih an i ceih an i ceih le an duh deuhmi an thlenpiak tikah cun a chungah khan pahnih an nung cang. Lai holh kan timi cu nu dok pa dok kan timi kha jin he timi ci he kor he sainak scientific proof vialte um ruang khan nu le nu pa le pa zong kha ṭayun ten human right an peknak hna ruang pawl kha si. Kan Bible nih duh ma duh lo vawlei ah ci dong ding si. La tha kan pe bak lo. Sinain minung cio an si ve nak an peknak a ruang kha kan theih haumi cu kan theih bal lomi issue kha counselor pawl le psychiatrist pawl le therapist pawl nih khan he tiah an cawn le minung kong va theih dih hnu lawng khan thazaang va pek khawh a si. Culo ahcun an ca khan thahau bantuk kan si ti kha minung an si ve nak in langhter lengmang mi si ti zong kha kan theih hngalhnak ding ah van chap ta ka duh le. Cun Tuan deuh na van halmi le tu van i pehtlai ko sehla minung tam bik nih Democratic zong siseh amah Republican a ṭanhtu hrimhrim zong nih hin Donald Trump President Donald Trump hi siseh ti an duh bikmi cu Republican voice in bia hi chim seh. Keimah timi khi tlau seh ti khi an duhpiak. Phundang i a tawinak i fiang deuh kan chim a kai phisal a duhmi tuah thluahmah seh ti ka si ko. Holh tuk le Gaza kong zong cu siachal ti na bu in ai hmot sual ti khi si ko cu lai. Naten ai hmot sualmi kha duh fawi le bai ti rem a timh lo tikah khan mah nih khan tlaih le mah kha tlawmpal te cu amah a ṭanhtu hrimhrim nih khan request an tuah peng. Le minung hi kan chambaunak pakhat te kan i ṭhinh khawh lomi te khi thadernak an Pathian ṭhawnnak ai phuang ti si le mah ca cun thlacam piak hau ti kha naite zong ah thawngṭha ka chim mi. Ka vel hi na ca za ko a ruang cu keimah ṭhawnnak na herh timi na hngalh nakhnga ding caah si timi kha si le mah kha si le kei le bang timi cu ka so in van hmo sala Kawlram ka thlen la ti hin van hmo sala mah cu ka duh bak mi si tu hin Kawlram democracy ram ah ka thlen la ti bak van hmo sala i let duh ti hlah sala ka ti ka ti na ke capo kai chim duh mi pasal ka chim cang mi ti bantuk keimah timi khi thawng cun hi ram a sersiamnak hnga ding ah hin mi sifak deuh pawl le mi derthawm deuh pawl nih kan uarmi psychology khi theih le ralṭhat timi hi mi derthawm pawl nih lenglei i awhrang pawl le holh tam paoh mi ralṭha kan si lo cu kei nai thinphan hmang ding phun an ka rel lo le zan i ka au hi tam ngai cang khua ka ruat ka ruat i ka au hi tam ka lungre theih caan zong tam ve ko ee kha bantuk khan a ṭhawng tuk cak tuk rua kan timi rak derthawm mi pawl nih khin feature figure timi va sining law ti kan duhmi vai bochanmi te khi kan chung le kan ngei. Nga ah khin Trump khi bochan awk tak dirhmun khin a dirmi ruangah khin minung tampi nih khin amah thawng khin mu ruahchannak tampi khi ngei le khi ṭhatnak lei zong hman khawh si. Atu tuan deuh na halmi ana ana paing sim bantuk Kim Jong Un te pawl mi Aung Hlaing te bantuk i si thai na duh selaw rak kan uk thai sual selaw timi kha a phangmi tampi um le biahalnak zong tampi an tuah le ka cu a si khawh lonak kong zong kha kan hei chim ko na tein ṭih a nung bak rua tiah ka ruahmi cu hi politic le economy Nainganyi si bak atu cu power a duh a power kha rammi ca hman i US sersiam a duhmi zawn ah khin ai hmanmi minung palei thum nih khin vawleicung minung vialte kan ngeihmi anmah phoih pawl nih khin 25% hi an ngeih ti si cu mu. Le khi hna pawl vialte nih an kawlmi khi an rummi khi number one chiami phoih kha tampi an um e, minthan a chiami an um e, power kha chiami an um ve tikah khan tangka ngeih hnu cun power lawng kha tang cang nawlngeihnak kha kha tikah atu Kemi Jimmy Kimmel khi Donald Trump he ai hua cemmi comedian standing comedian New York i tuahmi si 40 million hrawnghrang network khi a ṭuan ve mi pa nih khin Donald Trump nih hin Elon Musk si a tangka lawng khe a camping tuahnak a duh a minung ka cu a fih tuk ti kha chim lengmang le atu zong e a riahternak khi West Wing ah te nai te kan va kal le riahter a riahnak lei zong cu West Wing khi si le Lai holh i chim ahcun inn a ngan tuk a ṭha tuk ti ruat loin Lai holh i khualtlung ihternak i chim ahcun inn tang ah ihter ti tluk awk khi si. Le chim duhmi cu khi hna pawl he an i pehtlaihnak tu nih khin khi a derthawm caan ah khin amah khi an uk sual lam a ti tu khi phan deuh ding khi si tiah ka ruah. Derthawm caan um cu soiseltu peng lawng te theih peng zong kha celhcelh ding si lo minung nih khan maw le mi hi zawn te khi cu ai ralrin a hau deuh rua tiah ka ruah cun WHO World Health Organization in a hmasa lio zong a rak chuah lio ah Canada lei i ummi a dawtu pawl le kanmah Laimi chung zong nih bia an hal pengmi cu US cu vawlei uktu kan si le vawlei cung pumpuluk ngandamnak ding rianṭuannak ah hin a chunglei remh i tim loin a chuah chuah i budget a hlan i million khi vialte 80 70% American fund in a cawimi si vawlei ngandamnak Ebola te hna chuah COVID te hna chuah tlangrai phun zakip a chuah chicken farm zawtnak te hna chuah ti bantuk vial minung zawtnak saram zawtnak a chuah i a kan take care tu ding i a fund vialte kha shaw dih le pel te lawng van tan ṭhan tikah hin vulei uktu ah hin USA ai tel ti ma tel ti lo timi question mark he an tuahmi si. Cun pakhat a van hrawh ṭhanmi USAID timi cu phundang kan chim cun ramdang luta chin sana kungi mah sa hmu kan ti ngam ko cun ka thiam lo tuk ve la khau vialte NGOs vialte te ko seh. Next topic si ka cu. Oh, mah kha a ṭhat lonak lei kam ti ai telmi ah khan an thinphanmi ah khan vulei uknak le rianṭuannak khan ai ai zuk ai zuk la le American ram lawng ah bawi si sual te hnga maw American hi Pathian nih vawlei pi caah hruaitu ding ah a chiahmi si lo maw? Lenglei in nuar si lo si le mah mah i khamh in a chuak thluahmah sual la maw timi kha an ruahmi ah cun ai tel ve timi tete kha highlight ka van tuah ta le UN USAID kong zong cu siachal ne next ah detail deuh in chim la kei zong ka van in thlak khawh cu ka van thlak te la. Sau bak ve te. Ah, sau seh vei ah. Na chom deuh, an hal lo mi na chom deuh. A hmasa halmi kha ka leh lo tiah ka ruahmi te kha ka van leh pah ta. A ne chiat i thinphang deuh ti kan ruahmi te kha kan hal lio ka let lo le. Details le a ṭhatnak kha. Tute hmanh in na palh van ti kha dawh ka thin hi zak a ka sawh le he tu ka thin he tawi chin lengmang cu. Toidornak an cawnpiak tu zan cu. Si si si. Ṭha tuk ṭha tuk. Veite mati si ahcun atu i atu February thla lawng va si kaw a ra laimi ah hin zeitluk in thla ṭih a nun la atu thuna ah executive order eh atu i a cabinet pawl hi van fonh viar sual hna seh law i a cabinet pawl vai ah an opponent lei nih an hal lengmang mi hna i an ṭih bikmi cu a cabinet vialte hi Donald law khi law in kal lo in te Donald Trump aw in an kal lai ti kan phang to. Atu nan van chim hmasa mi Donald Trump cu kan nih Republican cu ti in kal lo in kan timi hmang lo in khan anih cu ai timi kha hman lengmang caah khan khate kha uar um lo ngai nak cu si cu aw. Le cun le kan tuah timi nak in khin ka tuah ka tuah ti khi a uar deuh caah khin khi khi tlawmpal te cu a selfish deuh rua timi kha a langh caah khan thuna a cabinet vialte nih Donald Trump aw an zulh a si si ahcun kha kha kanmah mipi ca zong ah ṭihnung tuk sual la maw cu si lo ah hi atu i vai zei ka ti la hi Congress zong siseh judiciary zong siseh ti makha pathum branch pathum ah khan amah power kha sang tuk in khan a va kal sual in khan hi hi American hruainak hi a rawk sual la maw timi zong kha ti ma kha nan mah nan hmuh mi te zong kha va kan chim ula. Se kai lo le ba van chim hmasa la le te. Tu kan chimmi pawl kan mah ruahnak si mu. Kan ruahnak kha khi a si tiah maw mipi nih ruat sual lai u ci la ruat ve u la kan ruah mi a khat bik kan um lai dang mi kan um lai ka tu cu nan mah nawl cio sala. Atu a cabinet pahlei thum cun hei confirm cang hna le atu i Chian Maji Wanci Kennedy te hna pawl khi khi zei kan ti lai a lai fang bak an um hmaizarh hrawng a men thlak ah zeidah ka lawh te hnga khi pawl zei ruang ah dah um timi scientist kong le vaccine kong te hna khi chim ding tampi khi a um nain kha kha cu kan topic si lo le um ko seh la zei ruang ah Democrat nih an duh lo timi kha te la tu tu cu Trump nih executive order tampi a chuah tikah hin Democrat pawl nih hin innpuannak an langhter. Cucaah Trump nih nominate a tuahmi a tangmi paohpaoh hi cu duhlonak an langhter la ti atu meeting an tuah ti khi a thawngpang ah an chung in an chimmi cu si. A zeitluk mi ṭha an si zong ah khan duh lo. Cu politics a ko an maw ve lo an sual ṭha lo. Cun atu Trump hi phutphat tiah van in hnawhmi hi ai tuah pah viar cang le a dang a thar i a tuah dingmi thil a um tuk ti lo. Khi a camping lio ah immigration kong ah tu LGBT kong ah cu cun government thil kong ah ka tuah la timi kha a tuah pah thlu viar cang. Kha caah khan hi pin lei hi cu phukphak ti a tuah dingmi hi cu a tam lai cu ka zum lo. Sinain hi cu kan chim cha cun anih cu zakhat ah zakhat ruat thlu ding si lo. Phuk ti a ruah lo pi hong chuak kho tawnmi si le kha tu ka cu vom ko seh. Le cun American cu thil pathum nih a hruaimi a si i Congress le atu President office le cun biaceihnak zung nih hruaimi si caah khan amah nih hin zeizong vialte a tuah kho fawn lo. Atu USAID department timi khi Congress nih approve lawng ah phiat khawh a si. A minung khawh. Thong hra leng a thummi hna kha mah nawl a si. Asinain khi department khi phiatnak nawl a nei lo. Congress nih a tuahmi si. Khatete pawl zong kha a tlangpi khan a um viarmi si. Lakha ca khan amah Trump nih hin phukphak duh paoh ka tuah la ti ah khan cun a tuah kho thlu ve fawn la lo. A ruang cu Democrat chung zongah khin thil tampi khua ruat ve min um caah hihi cu a cian paṭan deuh. Hihi cu vei ah tu ko lia pa chim cha cun a maw mang ka chim deuh ti an duh ah khan cun an block ve te ko la. Le kha ca khan khi atu executive order a chuah ding pinah khin vei fak ngai in lungrethei ngai in le lau ngai ding a chuahmi hi a um tuk ti lo. A ruang cu atu van chuahmi kha camping a tuah lio i mipi nih nan ka vote ahcun hi ka tuah la timi kha a tuah. Zeiruang dah Trump nih ai renh, zeiruang dah a tuah ti si ahcun kan hngalh dingmi cu American Constitution no Constitution timi zulhphung i a tlangpi te ko usih. Ahcun term hnih cung a pe kho la lo ti kha si. Sinain a cheukhat Mirang pawl nih tu an chim ve mi cu term hnih sit ṭaih pei si ko cu ti kha a um ve hoi. Na kha tu kha kong tu cu bailo kong tu cu chim ti dah lo. Kha ca khan ka donghnak a si lai caah hin min ṭha tein legacy timi a tuahmi thil miphun ca tang seh timi min ṭhatnak a tan kha duh. Kha ca khan phutphet timi hi a hlan bantuk cu tuah lai ka zum lo. Min ṭhatnak te hi tang a duh ve. Cucaah cun hi ruangah hin van chim duh cu khawh cun America nih PhD evolution biology PhD lami Brett nih a chimmi ka duh ngaimi cu a hlan i atu ka tuan ka chim Trump hi national prayer te hna thlacamnak te hna kal ah hin amah kong ai chim peng. Ai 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 ti pengmi kha na tu na chimmi kha si. Ngai i national prayer a kal hna kha zoh u law Pathian a thangthat. Khan scholar pawl an ruah ning ahcun kha meithal an kah i an khaw an khen hnu hin Pathian ai bochan do rua ti an ruah. An nih an ruah tikah cun a biachim ning a cawlcang ning a muihmai khan an chimmi kha si. Le cucu ka zoh pah ve le a sa ngai ve rua ti ka ruah. Cucaah cun Trump hi nai meithal an kah hnu khan Pathian a thei deuh ko ti kha cu tatte khan a lang pah ti kha ka hin van chim ka duh. Cucaah cun atu lungput ning ahcun hi pin lei hi cu khi keimah pumpak ruahnak ahcun phutphat phun hi cu a tam ti la lo. Asinain a chuah sual ahcun ni kha cu a puak hoi ko la. Tu cu ahohmanh nih control khawhmi a si lo. Na thla kan campiaktu kha kan rian si timi van chim ka duh. Cun tu ka chimmi a tuahmi vialte ka tu he Democrat lei kap ke lei kap nih zeidah an i tinh ve ti si ahcun Trump nih a tuahmi paohpaoh kha a si khawhnak paoh taza cuai an i tim. Le kha taza cuai i a kong chiat peng kha si. Le kha nih khan zeidah a chuahpi ti si khati taza an cuai peng i biaelnak an tuah peng ahcun 28 zongah 32 zongah 36 zongah Democrat he teinak an hmu ti la lo. A ruang cu khi khati taza vai cuai peng va thangchiatmi kha mipi nih an huam lo. Umar pheng ngeih sawh lawng an ruat. Hi mipi caah ei le din kongah policy kongah himnak ding caah aho nih dah an kan tuahpiak la timi kha American mipi nih atu lio cun ruahmi cu si. Lakha ca khan ordak ti ve ko usih, orhlei do a pial ve mi ti ko usih ti. Ordak pawl nih vei ah an ruah ve mi cu President Trump hi president vialte lakah vei ah a pathumnak a palinak sila an ti. Pakhatnak ah George Washington, a pahnihnak ah Abraham Lincoln, a pathumnak ah Kennedy. A ruang zei ruangah ti si ahcun American mipi caah thil ṭha tu a bik thil ṭha zapi huap in khattelei a huatu hna zong kha soisel loin zapi huap in thil a tuah lai a palinak sila timi zong an um ve. Nikhat khat cu 2000 sorry 30 hrawng ah 28 sorry 28 29 hrawng ah a vai a hong chuak te ding mi cu si. Lakha khan atu a cabinet pawl nih khin a duh ning paoh an tuah lai maw ti cun amah agenda kha cu okay promote an tuah ko lai. Asinain Congress an um cu khawh cun biaceihnak an um le duh paoh khan kal awk ṭha lo kha cu theih ko. Phunghram te hna he 1 to 10 te hna cu zapi nih rem khawh amah te pawl nih tongh khawhmi si lo mipi remmi si ti bantuk kha khi thil a tampi um le a tuah khawhmi chung tuah kan cun amah cu tuah ko lai. Cucaah cun khi Congress zong khi a duh ning tuk an fak tuk na te kho hna la lo. Atu ah Congress pawl nih Trump khi bia an ngeih tuk ruangah Republican nih an ṭihmi si lo cu. Biden tuahmi a chiat khat tuk ruangah dakaw Trump lei an dirmi si cu. Ka fiang tein hngalh hau. Mipi tampi a vohmi nan chimmi cu Trump kan uar tuk ruang kan vote an ti lo. Biden policy chiat tuk ruangah Trump kan vote timi an tam tuk hoi. Kan amah min ṭhatnak le a thih tiang min tannak ding caah tukum li a biapit caah hin keimah pumpak te ka ruahnak ahcun khi atu ai renhmi pin hi cu ai renh tuk ti lai lo ti ka ruah. Le a si khawh ahcun DC hrawng ummi Laimi vialte, Kawlram mi vialte nih khan White House hmai ah tapai va hmoh i Kawiliam pa tisa khan ni nawng hai kan hro piak kan hro piak ti phun kha cu tapai hmo kha phu ka ti. Le ai hmo sual ah chim top ko la le pa le kha kha se le a tangpi cun khi tu tiang ah cun kan huat bu te hin kan caah thil ṭha phun a tuah le duh zong duh lo zong khan dai te khan um hau phun zong kan um. Kan uar bu te zong khin kanmah he ai pehtlai mi phun caah thil ṭhalo a tuah hoi le uar bu te zong khin inn puan phun in kan um hoi le a har nak ka si le sinain cu lio caan ah lungdai te khan um i Kawiliam pa ti cha cun Khrihfabu nih cun kan ram hruaitu cu thla kan campiak awk kha kan rian a si ko, zumtu nih thla kan campiak awk kan rian a si ko timi te kha van chim ka duh kai lawm. Sia thawng van pe ve ko. Tuchun Facebook ah khan pa pawl nih hin kei rawl ka chum ve hei ti cuk ṭak le an chumh caan nih khat hmaan in thlak hrok hrol lawng te pa pawl lai pa pawl ti man tar. Tu nai kha pumh dih bak in ka van i peh le ka rawl ṭam pah cang rawl um hnga maw ti ka zoh kan nu ai hngilh le voksa ka van cuar ta hei ti bia. Pa zong rawl kan chum ve ko ti tette piahnak ah le na halmi kha ka van thei deuh lo le na van a tlangpi tein na van chim ṭhan ta kho hnga ma? Atu nan van ceihmi topic kha halmi cung ma si maw zeidah si? Uh, Siachal nangmah nih van chim. Atu na van chim cu. Trump hi ṭihnung la maw ṭih lo lo hi pin lei ah phutphat tin khua khang la maw zei thla lawh la ti kha sa ko. Pahnih chung tam lak a chim cang le a tangmi ah hin ṭihnung tuk la. Amah party zong he duhsah na rel hna rel hna lo le ka duh ti kha sa ko. Atu tahchunhnak ah birthright zong kha atu ah tikah constitution he kalh ti si mu. Le ani nih timi cu constitution cu sermi si le uh, anmah right ning kan cun vawlei zong ah ri an ngei dih, inn hmun an ngei dih, cun ti rili zong ah inn hmun an ngei dih le mah rili chung i tilawng an inn hmun lio i US ram lio i hrinmi fa zong kha ai tel dih cu vanlawng vancung i hrinmi fa zong khan i tel dih kha bantuk kha sal sal pawl ca i rak tuahpiakmi si sal cu ningcang lo tuk sau tuk rak cuatmi an si caah an fale kha cu ti rak tuahmi kha tu kanmah nih hman awk si ti lo khoika ram hmanh nih an hmang lo ti kha a dirpi tikah khan mi ka ti la le ka tuah dih la ti kha a ngah lo tikah ka chuahpi la le kan tei ko la ti kha a timi si. Mah te nih khan a tlaih. Zei paoh ka ti la le budget he pass dih la ti kha ngah lo. Atu border kong te hna direct an tuah colh mi cu a um cia mi si cu di ah. Si si si. Thawng deuh tu le rang deuh tu yo a van nam bia khi si. Tu birthright te hna kha um cia lo mi si tikah khan kha kha Congress nih a pass hau. Mah kha theih ko natein ka dirhmun hi a hmaanmi si ahcun Congress zong nih a tei ko la ti kha chim peng. Mah ca cun Trump nih na duh pawl American mer khawhmi ram a si lo timi kha hope un kan i fian hau. Ruang cu Republican hi American ram daw bakmi ai ti ve mi conservative an si caah Conservative cu hlan lio phung le lam le kal ning biapi tuk i a chiami zei ruang ti cun thil thar paoh kan dawi si ahcun kanmah le kanmah kan i veng kho lai lo ti kha a si. Like, Democrat cu ram ai thlen tuk ve le miphun kan i cawh tuk caah liberal deuh in minung he an sining le an nunphung hi ṭha tein kan zohpiak i cohlan khawhnak ding le bawmh khawh ding vawleipi ah hin rianṭuan ding ti a zohmi kha an si le mah pahnih um hi herh hlah selaw America an pakhat paoh hi rak thihnak sau tuk cang la natin an pahnih te an herh ve mipi nih kan theih hau. Republican lawng te nih pe pe kum 20 kum 20 hna kan uk si ah khan cun American ram hi tam tuk a rak rawk ve ding ṭhiam ka si. Mah ca cun check and balance ti citizen kan phitmi kha mah kha kha check and balance a tlaitu kha Congress pawl le atu i kan chim lengmang mi senator ka hei ti ko hna usih House ah khan minung kha vialte an um rih cu mu. Khan ha pawl vialte nih a sin sin i van kai van pass ding kha constitution he ai pehtlai mi si caah khan amah bak nih a herh bak i ti veto ana a tuah khawhmi thil kha a um ve bantukin a tuah khawh lomi kha constitution bylaw then kha si. Mah caah cun hi hi vialte American ram dawtu pitu lu thu lammi kan zawh dih tikah cun zeihmanh tuah kho lai lo. Khakha ca khan mi kong cu thinphan awk um lo mah belte amah a um chung tikah hin American ram chunglei ṭhanchonak le i vennak a tuah tikah international in khattelei kam i America nih a va pehtlaihmi rian ngan bik a ṭuanmi tunai ka van chimmi thil lian pipi ai tel lo tik i amah ram ca lawng rian a ṭuan tikah hin ṭihnung minung lo vawlei hruaitu kan si ti la maw si ti lo timi question he a ngan deuh i ruahmi cu si ti kha ka chim ciami ka van nolh ṭhan mah kong cu. Pakhat te van pe ning la vei te atu i hi zei ka ti la kan hnu i nan nan kan hnu i senator pawl he nan vai tonmi cu te tlawmpal chim awk ṭha lam ahcun Donald Trump nih drill baby baby drill a timi hi te mi hi baby drill in hin American pi hi a tlenh kho la maw atu ah nan hmu ko le inn hi kei hi Arizona state ah ka um le Arizona i ting a man hi an ṭha tuk lo. Le khi tluk bak in khin inn man hi a kai. A chia tete khi square feet thong khat le zaruk hrawng hna khi daho ting nga le cheu hnan so le kha ca khan hi pawl hi a van fix kho ngai la maw cun economy hi zeitluk in thla a van ṭhumh khawh la cun kanmah Laimi tete sushi hi ti bantuk caan ah in teh atu tariff a lakmi hi teh zeitluk tiang thla atu ah siachal nih khan tuan deuh khan van chim le tariff hi cu border khamnak caah khan warning a pek sawhmi hna si ti le teh hi cuti si ahcun warning timi cu thil a duhmi pakhat a hal hna caah khan a can caah khan zeitiang dah a phih lai tiah nan zum cun kanmah atu small business te Laimi nih kan tuah ngaimi thingthei dawr le ṭukṭak hi teh hna kan hnawh la maw? Keimah chim hmasa ko ning aw. Senator ton kong ka nai han kawi liam pa kha va kal ko. Ani kha tu kha cu kei kha kal ve lo le. Ani he a lian ngan le senator hna sinah va kal le kha tu kha cu kan u deuh sa ko a lian ngan mi zong mo ve lo. Mi ṭha hai cu thil lian ngan ah Pathian nih thim lengmang hna le kan nih khalo zeitin dah kan nian ka po bia mu. Tuan zong ka chim ka nolh ṭhan lai. Trump uar le uar lo zongah Trump cu businessman a si. Deal maker a si. Negotiate a thiam tuk. 50 duh ahcun 100 an hauh la. Zeitluk zeitluk in a huat zongah bia an ruah khawh la. 2016-20 ah Elon Musk le Facebook a neitu le Zuckerberg te hna le tech Google i an CEO te hna nih ahohmanh nih an ṭanh lo cu. Cun atu a chuak le Zuckerberg hna le bang nizan hna White House ah kal khawh. Trump he ni tong peng cu ti duhmi cu zeitluk i a huatu hna zong khi khi sipuazi tuahnak le thil ṭhatnak ding ahcun biaruah a bia a ruah khawh hna. Khakha paza si ve nak kha zawn kha cu Ngun Lian pa he a lo. Kawl Lian pa zeitluk a soitu hna he zong hin rawl a ei kho, a dawt hna, an lu a ṭawl khawh hna. Kha zawn ah khan cun paza bak a si. Na kha caah khan tariff te pawl hi a kawl a si lo. Tariff a tuahmi percentage te pawl hi ai tinhmi tangka hmuh US ah tangka hmuh a duhmi si lo. A ruang cu US cu a trillion in tangka hmuh ti cu a theih tuk cu businessman nih cun asinain kha tariff hmang in tariff ka tuah hna ahcun border kong ah siseh fentanyl kong ah siseh cun Taluk control nak kong ah ka tuah khawh hna la ti. Zeiruang dah Mexico hi tariff tuah border lawng si lo ka van pe rih la. China nih khin Mexico khi influence tuah a timh. Cucaah cun South America hi China i Road and Belt timi program in he tiah vawleipi influence tuah a timhmi kha kha cozah pawl nih khan China sinah kal loin US tu kan bochan hna seh timi foreign policy kha tuah duh le tariff kha hmanmi a si. La tu zong thlakhat kha an van dinter cu hi hnu zong ah an i hnih lengmang ko la. Cun Mexico nih an hngalh ve mi cu Canada zong an i cer hro sawsawh le si cu USA cio cio seh law Mexico le Canada sipuazi cu zarh hnih ah khualep plan ti ko cu. US tu a duhnak ram ah khan a cah khawh rih. A man cu fak deuh lai. Sana a duhnak ram ah cah khawh rih. Nan Mexico te Canada te kha khualep an si lai ti kha hngalh. Le a chuahka kha executive order chuahka ni hnih hrawng ahcun Mexico president zong ai ciar hro ve le a hmaizarh nikhat ni ah khan zing te an i chawn le thaithawh i pah in Mexico president bak nih bia chim ko kha kan i chawnh a nuam tuk hmailei rian kan ṭuan ṭi la hi pa he hin herh in kan tu la ti colh ko kha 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 kai chim duhmi cu Trump cu businessman si caah deal maker si caah khan khi a tlangpi cun tariff kong te hna he phan tuk ding a um lo. Ah tariff atu la le a va kha duh na susi tuahmi pawl va kha nan timi kha khat cu va phan kho men e sanain negotiate timi a sui nu khawh ṭhiamṭhiam ko hna lai. Susi tuahmi dang dang ka phan ding a um lo a tuah khawhmi kha si. Cun a pahnihnak tu ka chimmi vawlei pumpi hi a foreign policy ning ahcun khi tangka tampi va bawmh hna i an lungthin va lak i US i bochan timi kha a pom lo nih cu. Khanak cha in US he Mars timi te hna kai khawh i US an rum tuk an ṭhawng tuk i ti ṭihmi kha anih cu duh deuh. Kha caah tu Elon Musk te ṭuainak si caah khan a tlangpi van chim ahcun tu na van chimmi kha hrawnghrang le atu i tariff kong hrawnghrang le cun atu i mati mata tein atu a pami tu cu Taluk China control nak ding kha cu atu a bak kha tu kha cu uar um ngai. Le Taluk nih hin zeitindah vawlei pumpi ka control la ti he tiah tangka ro and bel in he tiah ramkip kha choih hna Siri ringka ti hna ca choih hna la dakaw an buai tuk kho a donghnak ahcun deficit tam tuk an pial an ram ning pin dakaw Kawl holh chim ahcun Dewali khan phun khan an um kha. Kha ca khan Trump nih hin khi zeitindah Taluk hi ka ṭhing la ti hi ai zuam ngai ve ko. Le Putin nih hin Trump hi ṭih cu a kom ngam lo zia zia an ti zia van ti ah khin a duh poah phut phat a ti le zum ngam ding si lo ti cu la kha ca khan kan pu Trump cu a phut phet ti ko seh Laipa kuzung nan ti maw mangmang za ti cha khan a phut phet tu cu ṭihnung bak le kha ca khan a tlangpi cun a khi ram ṭhatnak tu cu tuah ko sinain khi a tlangpi in kan duh lomi thil tampi um ko la kha ca khan khi vei ah a policy ning la zei lo ning in tu kan van chim cun tu i Kawiliam pa van chimmi a tua tua zong chimmi Republican pawl sanei an tam deuh House an tam deuh cun tia tu ci ṭha na Republican an tam deuh caah khan Trump nih a duhmi tlinter la timi kha khakha cu Laimi nih a chimmi tampi um pengtlang idea an si America nih pengtlang idea an nei lo a ṭhat lo ahcun an block top ko la Nai i vei zong kha Kakuayi vunci pa Pete Hegseth zong kha Republican pathum nih an duh lo le an vote lo ko cu. A hlan i an hruaitu bik McConnell nih a duh lo le vote lo ko cu. Kha kan sa ko. Cucaah cun vei ah hin khi kha branch pathum ah Republican an tam deuh caah Republican nih a duh paoh an tuah la timi kha rak zum hlah u an tuah hlei la lo a ruang cu annih cu pengtlang ṭanhnak zeihmanh neimi an si lo. Caah khan ai balance ko la ti ka ruat le phutphet tu ka cu kei cu ka ṭih ve ko rak ṭih cio ko kai lawm. Tha chin lengmang e cucu a ciampi paoh ku tal hin cun rak kan la ve cang seh ṭha hnga tuzan kan chimmi hi cu kan ṭanh tuk lawmmam hoi dah. Voikhatnak voihnih ka thlak si mah kong he pehtlai hin voikhatnak kha amah thlak bak ah kai thawh. A hmun ka phak tiang amah thlak ding bang ka phan. Le hmun ah zei ka thlak kha cu Pathian le keimah lawng nih thei seh ka ti. A voihnihnak kha nu nu thlak ding bang kai thawh kai thawh le kutka ka luh tiang zong nu thlak ding tiang in kai tim le ka van thlak mi ho si tu ka cu Pathian nih thei te ko seh la. Thim hnu paoh cu president cu ka president si ko timi kha declare ka tuah. Le pakhatnak ah tariff a tuahmi ah hin China he a ṭih deuh hna ti cu zakhat ah zakhat a dangmi hi very bad sign si tiah ka ruah. A innpa bak a simi Canada le Mexico hi 25 bak in a ot hna le ni 30 van pause than hei ti bantuk khong si le cu border pawl hi kan ṭhanter la tiah mi ralkap thonghra van chuah hna le kha hnu ah khan ca an simpi la le Mexico tamra nu nih khan van fak luk lak ve le tor la cheng kha tuah piak khoi te ko hna la la kha cu sama sama kha si te ko la mah lo kan nung kho ve lo kan mah lo in an nung kho ve lo mi khi kan si inn pa bak an si le amah belte America nih nan cung kan um timi i thei ṭhan hna seh tinak te kha fak lak te van tuah mi zong kha ṭha ngai ve ko ka ti. Kan nih pastor pawl mi bia el kan ngamh lo le mi hro hmang mi pawl ka uar ngai hna cu. Canada zong cun van i tler khawng ve natin COVID a tla ṭhan he kan i khat ko la ti ko cu an ngan chio UNG nih khan COVID lio bantuk bawmhnak kan tuah chung la la a karlak i hri catmi kan peh hau ko cu lo cun kan thil zuarmi vialte le kan thil herhmi vialte kha USA lawng te direct ai pehmi kan si caah an ti le natin innpa taktak he viral ding le tak ngai lo ahcun vawlei cung ram vialte la Canada minung hin ṭha bik timi ai telmi an si le cu he innpa kan simi rim he a rak thlawk tuk ti kha ahopaoh nih theihmi kha si le van ṭha vir te dah le bawmh tuk ṭhiam te ko hna la. Mah cucu tariff kong ah China kha 10% hrawng lawng van timi hi zei ruang dah China nih cun pei leiba cang cu tam bik cu bat lak cun an kan chiah ko le thil an zuarmi Kawlram ah Kawl cozah motor 300 a rak kan ṭhenh lio kan rak i lawm tuk le alakka bak in motor 300 kungka an kan ṭhenh le Hakha tiang an tlung le a remnak ah khan ting 200 man hrawng si le a remnak ah ting 500 ting 600 lawng te dih viar rak simi pawl kha rak kan kuat le Ray-Ban te hna pawl zong khi tahchunhnak an lau sila China chuak ka tinak si lo nain hika zawn i Ray-Ban kan cawk ah zahnih zathum hrawng in cawkmi kha Hakha thong 30 le thong nga in an cawk le tu lio fangkhat si le an el lo pat la Kawlram ah khan mah le ram hoih cio vawlei pumpi ah China nih rian ṭuan tik China he rek kho selaw ti hi kei cu ka duh bikmi si le cucu Kawlram hi direct na kan bawm la ti cu vawlei cungah Biden te chan lio zongah amah lio ah atu i Syria keihsa a van pehpar si cu khawh cun Ukraine a chuak Nigeria tilet a chuak di khawh cun Gaza Strip kong hong chuak le a muai cok lo ding thil tam tuk hong chuak le kha kha bantuk si tikah caw kho lo le atu zong ah cun cu vialte no situation a cang rih lai ding mi hi theih cawk ding si lo Middle East kong he i Trump hi tha te research ka tuah i America nih terrorist kong documentary te pawl kan zoh tikah hin amah nih hin tam tuk rak thah hna ve ISIS le Al Qaeda ai tuimi pawl terrorist pawl he a za reng lo an leader pawl rak thah hna ti ka record ah tha ten um lam ah khi kan rak theih tuk lomi Trump a ṭanh mi pawl zong nih khan tong to ṭanh i ṭanh si loin an rak theih herh ve mi mu terrorist state in hai rak ṭhawng tuk makha pawl kha an rak ṭhan tuk tikah vawlei a buainak karh ve le kha karhmi lak i a ṭuanmi pawl nih Kawlram kong van ruah thluahmah timi kha direct cun a fawi lo nain Kawlram i nainganyi tama pawl vialte le thil thei deuh paoh nih Kawlram hi a chung i atu kan dothlentu kan ralkap pawl le a dang miphun dang dothlentu le NUG fonh dihlak hin kan tei colh la China nih a kut a thlah tak hna cun ti kha si ko. Mah ca cun China hi a rank mi chungah hin a harsa lak in tuah silo mi ramdang kong i buai kho lo lak hin van tuah kho silo ma cucu bei ah a ciam pe paoh ku sining lam hi China a remh bak si vawlei pumpuluk pi hi kan remh vir ding mi khi tam tuk atu influence a tuah mi sipuai in a kan tlaih dih nik cu amah khi union a thli te in economic khi Europe he a thli te nan cuai le American uknak tang luatnak ding ah sipuai lei in ral an do cu makha kha ai ven bak khau makha amah nih in tuah khawh la ti hi ka zumh le makha kha China cungah hin fak deuh hin tuan ko selaw midang nak hman tam deuh hman hi ti ko selaw US ummi nih China reh ahcun iPhone 1100 in kan cawkmi 1500 phan la ti kha ready bak ve kan hau. Cun computer 1500 in kan cawkmi 2000 phan la ti kha ready ve kan hau le herh si le cawk lo zong um rih kan hau. Le mah kha bantuk pawl kha kan celh ve lo tu Trump kai la thil man fawi la le ramdang vialte doh dih na la ti lawng te kan duh le kan mah lei kha tet ta ding lawng te kan i timh ve. Pitu Lu Thu nih le amah doh Pitu cu nih le amah nih tuahpiak i timh hruaitu si caah har tuk timi kha hopoh nih kan theih cio ding ka si. Mah caah cun thil man ziah ṭum ne lo ti zai te hna pawl cu ngakchia rawlṭam paoh i ṭapmi dirhmun dir kha kan si ve le thil man nih a ṭum le kai kong kan buai awk bak si lo thil ṭha tuah ko ahcun mu ti kha keimah cu kai ready bak ve tiah ka chim duhnak ka si. Cun naite an kan kalmi kha cu America nih biaknak lei civui kan tuah bantuk khi si CBC USA BM bantuk khi si ve le Senator pawl he ai pehtlaimi anmah an state cio in siseh vawlei ramkip i ummi injustice kan ti la cu dinlonak a tongmi ram paohpaoh nih khan an voice vialte an chuah ni kha si an an theih American cozah sinah theihter an herhmi paoh chim ni kha si le mah le tatsanya cio nih kan tuah si kan nih advocate a kan tuahtu kha khem an si Chin Association of Maryland le Pu Zam Tum Mung tangah khin Mirang zong an um ve committee cu an um ve le cheukhat nih cun zei a rel lo ngaimi an um sinain advocate a kan tuah khotu cu amah amah group lawng kan si rih. Le tu Dr. Sasa te pawl NUG i nangan chia wanci nu zong hong phan a umnak khua zong kha ramdang an ra le khoika an khua ti kha chim ngah lo an ti le khoika ram dah um ti zong an kan chim duh lo le hmaan te hna cu kan i thla kho ko. Le VOM phan RFM phan anmah cozah lei tarin tho pawl zong kha a kenkip lo khan an chiah dih hna le chimmi vialte kha record tuah dih si le kan nih Kawlram mi nih hin kan cozah a chia tuk ti menmen i chim ding ah khan vawlei cung hi a tam tuk Somalia te hna pawl kanmah dah zual deuh mi khi an tam tuk cio le American ram le tu President Donald Trump nih hin a ha zawh ci si lai tiah nainganji tama pawl nih an ruahmi cu biaknak lei hremnak um ti kha si ko. Khrihfa a hleice zong in mu biaknak timi cu refugee soknak ah ngah bakmi kha si. Ram ṭhalo i tathmatnak ding ngah bakmi si. Ralkap an chia tuk le mi cu zat an kan thah timi khi cu khikhi ruang i zawn hnawh ding ahcun hman tein mu hman ṭe ah hi hrial hrial ding si lo. Ramdang mi he tahchunh ah khan kan nih khi van zuan hnawh awk ding kan tlawm tuk rih. Soma Sadan ram te hna a zuan hnawh hna khan cun 1.2.5 million non thi cang cu Pitu Luthu le ralkap mah kha tikah khan khanak in a powerful deuh lai tiah atu tan i kanmah Kawlram mi phungki zong ra kha ka Facebook timeline nan zoh ahcun mah pa zong kha New York ah kum 20 le kum nga um cangmi si. Laimi hi dothlennak an ralṭhami nan si kan uar tuk hna ti zong kha bia hei chim ve le kanmah lei zong in Thantlang ah Pastor Stanley Cung nih khan a naupa an thahnak Pastor Biak Kolh an thahnak le a kutdong an ciknak te hna pawl kong zong kha minute 10 dengmang a chim lama cu kan dihlak in kan ngai. Cun Hindu lei in India lei in Hindu pawl hi biaknak le cozah cungah hin ralkap an um le cozah le biaknak tangah hin ralkap krawng i ummi an um ve le democracy ram kan si natin ralkap uknak tangah kan um ti aumi phoih in um ve India ah hin. Mah na phoih khi advocate an tuah ve le anmah dangte tonnak an ngeih le kanmah Kawlram mi tonnak zongah an rak kan join ve. Le mah khakha si le hihi kong hi Democratic nih kan uk pek ah Republican nih kan uk pek ah hi kong hi cu biaknak lei kong le injustice timi hi cu pitu luthu cungah a hmaan lo ning thil an tuah timi cu chim kho chungin chim ding ka si le Burma X cozah nih a cohlan cangmi hi review an tuah lo ma tuah lo ti kha lungre theih cemmi si tutan ah 2022 December ko ka palh lo ahcun mah khakha atu ABC American Baptist Church pawl bawmhnak in advocate an tuahmi hna Dr. Medley ti sak lo ma cha ho Medley dah si kha ABC Roy Medley Roy Medley Roy Medley a committee ahcun kanmah kan theihmi cu Dr. Hre Kio fapa Van Lian Bik Pu Van Lian Bik khai tel ve le Puerto Rico i meeting kan tuah lio zongah an bia chimmi te kha Pu Van Lian Bik i a chimmi kha ABC hruaitu minung thong leng hmai ah an chuah le kan ngai. Mah hna pawl nih bawmhnak le tu khem zong cun tel ve ko kha i advocate a kan tuahtu dothlennak a tuah duhtu le ṭhatlonak a ṭimpiahtu minung hna le cozah karlak pehtlaitu kha advocate ti kan timi hna khan si le kha hna pawl thawng in Burma Act kha khumpiu le million 70 lo bawmhnak tla lam bawmh pah thluahmah ko hna nain kanmah Laitlang belte kha khoika zawn dah kan bawmh la ti ahhin khawngsawng ka tam tuk le aho set dah kan pek la ti kan buai ti khan chim pah le kha cu fek taktak in ka theihmi um lo la um ko sila mi hi review an tuah ṭhan in an kan let piak sual la ma ti le mi hi kong he pehtlai hin cun an ti Democrat he Republican pahnih in bipartisan an timi party pahnih lungtling tein a ti rak piu i rak cohlan mi si caah hin review tuah te ding timi kong hi cu um ti lo. Cucaah cun Kawlram hi cu ningcang loin dinlonak in sau tuk ukmi ram a si ko ti cohlannak hi cu a nung ko lai ti kha an van mah ruahnak cu si le an ṭinpiah ciomi kha senator pawl vialte nih khan record an chiah dih le mah kha va chuahpi cio si le kanmah lei i Asia ram i NGO a tlaitu nu zong a rak ra ve. Macun UNHCR kanmah Malaysia lawng si lo, India lawng si lo, vawleicung hmun zakip i a si a si tong a si ai to ciami nu zong kha ra ve. Le Khrihfabu hremnak, Khrihfabu za le za reng lo an khanghnak vialte kha tette he zei he research he an chuahpi dih. Le Boda Bata phungki pawl tiang hrem an si ve nak kong zong kha Boda pawl nih ṭha tein van chim ve tikah khan biaknak he very strong. A hlan cu humanitarian sifahnak te pawl zawtnak te pawl chim lengmang mi kha vawlei ah hin a tam tuk tikah billion pasarih reng lo chungah hin billion paruk nih tonmi si tikah khan a strong lo tuk. La biaknak hremnak tu he pakhatnak ah atutan ni an chuahpi mi an aupi mi a lu van i mer deuh vek mi cu a si ti kha miphunpi zong nih theihpi awk a ṭha tiah ka ruah. La kan nih kan phoih pawl kong tu kha cu hme te khi sinatein State Department ah direct e tong mi cu kanmah phoih lawng kan si ve. A hoi khatnak kan phan le State Department cu direct bak i bawmhnak a thlahtu khan si cang. Senator pawl cu vote ding i a chuahpitu pawl khan si. State Department cu an ngeih ciami budget chungin hi, hi zawn hi cu van tlakpi awk a ṭha ko tiah an ruah si ahcun project team pi mi bawm khotu kha si le Laimi nih nan ṭuanmi international i IDP bawmhnak ah hin Pastor Fellowship nih Lawngtlai ah inn cun sak nain atu hi va tlun i va zoh ding lawng si rih ai lim deuh lo le rian ai ṭuan rih lo. Kannih kha a bawmtu kan si. Hakha Chin Community he Delhi ah Agape Mission School kan tuah siangngakchia 340 kan ngei. Kum linak kan kal si cang lama kha kha international in advocate an kan tuahpiak. Macun Malaysia Care Center kan herhnak kong kha voithum kan tlun cang tik le UNHCR zong kan va ton hna. Malaysia committee hruaitu fellowship hruaitu zong kan i ton viar cang tikah mah kha advocate tuah tlak si ti si le mah pahnih kong chimnak caan cu State Department i a si tawng Asia le East Asia i rianṭuantu department he tonnak an kan tuahpiak. Le mah kai luh cu kan hnulei bom an puahnak zung kha si cang la mah kha kha security check si le a kan hruaitu pawl nih hi kai lutmi cu American cozah mithiang bak catlap rang bak nan si an kan ti. Lut ngam ve dingmi cu hmailei kei zong kai seih chiah bak timi khi kal hau ve. William pa nanmah kong khi cawng ya tuk hlah. Ah, cawng ya hlah ti caah ka hal ruangah sia. Keimah te cun zei ka chim hnga. A lawng tlai hrawng ya Delhi Malaysia hrawng ti cawng ya hlah. Chim ah hin cun nai muai cawk la lo. Mah nih cun hei mah nih cun hei vei keimah tal ka tlawmpal ti tal eh Pathian nih hin a pel te cu hman ve rih ko cu ti tal an ruat hnga maw ti bia. Nan CEC CEC ka se CEC CEC nih Delhi siang na non mi kong kha sele ma kha CBC USA he ma cho lai chi kha tunai kha CEC lei kam ne ma khan chim hau ka chim ahcun a chuak colh la. Politic la na ka va ti ko kha put khat tuk la cu lo sa ai mi tuk la. Se se se. Oya atu nai ram tok nan van chim mi khan ka ruat le pai Donald Trump he a lung ngan le phaluk phaluk ati dan he ka tuak la ah Thantlang hmanh ah khin atu sia thawng te income hrawng hrang rak ummi sa ko la ka ti. Kan i lo pa te. Vai khika sia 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 thawng te sang lei he tlaphut phat hen tam pa la mu. Lu siang bak mi han tam tuk la. Nam an bak kha cu elok kha lo. Tha tuk vaya nan cawlcang dan ah si si zong ah vaya khi kan kan fak taktak hna. Bantuk cuti si ahcun atu i Delhi sianginn pawl khi international level in an cohlan cang hna la tinak si ko. Delhi kan sianginn nih an phitmi khi anmah cozah sianginn ta an phi tang hra khi. Oh. A awng lomi zong um lengmang cu makha kha 100% on nak ding bak he Thantlang he a sawng kan tuah lio hrawnghrang bantuk kan i zuam khan an i zuam. Sia te palai sar in um le sia chal nih ngai huam ti lo le kha cu siangthlan kong he a tuai in kan ceih ti la. Si se si se si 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 ah sia chal zong vai ah illegal kong he ceih ka huam tuk lo. Vai ah hriakhan ah tu si si nih biatak tuk in sianginn ṭha tuk sak an tim le tu kha. Ah si lo si lo mah kha cu CC pawl an si. Eh CC pawl Council pawl an si na te siangkhan an sakter hna. Siangkhan sak zong cu CBC USA dok hrampi cu kan si ko cu. Holh tuk na a dang ka kal cang ko. Okay. Cuti si ahcun vei ah pakhat in Trump he a soimi kan tam tuk le kan soi ruang zong ah hin zei huaha chuah lai lo caah khan te e Trump hi American level in tuak a si lo. Malaysia ummi le Delhi hrawnghrang ummi kan unau hna caah cun atu lolo se cu lung a pit cun welcome welcome kong kha an van hal pah le makha te kha tlawmpal te siacha van chim ding nei maw welcome corporal kha kong kha Kha pawl kha cu thla thum hrawng suspend ti ka theih mi si le kha ti ka zei ka theih mi um lo. Lakha khan an suspend ti ah khan a caan ṭialmi ka hmuh le ramdang refugee program paohpaoh le kha pawl khan an khom ve thla thum hrawng suspend le further notice an ti le khi thawngthan ṭha te ding an ti le khatiang ka theih mi si le a pal hna kai pal hnga tak maw ko liam pan theih deuh men la. Se thawk te nan Khrihfabu ah kha Welcome Corp an on lio ah khan a phan mi hna an um maw cun process a hngak cuahmah i atu i 3 months suspend ah khan a um mi hna an um maw? Sa pakhat te William pa chim hna khan welcome crop a phan cangmi kha an kua hna la ma ti biahalnak kha kua hlah khati kha cu annih kha cu legal te phan mi an si. A khoi ka kan kua hna la lo kha zeihmanh phan ding si lo nan biahal mi te kha ka van rel man lo le legal te zu sa lut mi kha cu kua hna lo timi te keimah nih van chim ka duh kai lo. Okay. Sia Thawng kha atu i kan halmi kha le cun le hika zawn ah citizen a ngei ciami ID thlen a hau lai maw kan hal piak bang cun le makhai he pehtlai i lolon te green card a nei lomi pawl green card kum hra i tatan tu hau cangmi a tu lomi pawl te pawl kha teh vei ah tlawmpal tal khi na hnawhnak um sual lai maw cu si lo ah tu a ṭha hei ti bantuk pawl kha na ruahnak zong kan cheu bang la tlawmpal in. Se a siachal nih khan theih ko lai na te khan keimah kha bang ka hoih deuh lai. Lungmali biaruahnak ah CEC timi min hrim chim ti lo ding ti kha zong kha warning bang kan pek lai. Hriangkhan pawl CBC USA min in ni chiar lo am pe le inn an sakter hna le lo aa pek lakpha zong kan pawi viar cang lai he tiah an zainak kong zong kha kan chim bak ti lai lo timi zong kha CBC USA sinah khan van thanh chih kan duh le kan chim bak la lo ti bia mu kha kong te hna pawl kha le computer lungku lungsawm ah kan herh an timi zong kha nanmah te nih kawl u an ti nak hna kong zong kha kan van chim ti dah lo le va um cang ko selaw welcome cop right up house mi paoh hi cu bei Tayabuin tem president pakhat nih a tuahmi rampi nih hna tlak ciami si le a pehzulh te lai le ka palh sual si le prophet hman lo rak ka ti te ko le ai tap min tor kan mah bu zong an um ko cun Malaysia zong ah rian a ap i tu zuam cang ding tiah inn hlan mi zong ap cang mi kan unau tampi an um kanmah hlan nih rian rang tak nan Rohingya kan ti ko la cu Yakhan kan unau tampi an rak phan cang phan ding mi zong kanmah nak an tam deuh mi tampi an um an rak rang tuk caah khan annih khan rak i bawm ve hna la community khan mah khan tampi le hi cu Tayawin te America nih a timi si i ai pehzulh te ko lai nain a caan tu cu kan chim kho lo le Malaysia zong kha naite ah an tlaihmi hna kanmah leikap minung chungkhat pawl zong an um hna le UN khat a ngei cangmi paoh kha cu kuat cio timi zong ah khan an kuat hna lai lo ti kha Malaysia cozah dirhmun kha a si rih ko. La tu i an phaus mi paoh hi cu zan khat phau si thaizing ai thengmi kha Medicaid le food stamp ma cun nihnih aming chuah i zan hnih hnu a phau than mi kha Canada le Mexico tariff si. La tu zan hi news kan ngai rih lo sia cha zei lo cu sign cang ma China tariff 10% cu aman sign cang le ni zeizat adak ai thleng ve te la natin China respond kha a biapi tuk ve caah makha Trump nih a kawl ti siachal nih chim pengmi kha si le atu i immigration le mipem kong le Canada le Mexico hrawng ramri pawl fak tuk i a van tuah Latin America an tor i cu China zong an tor i cu illegal i nan hmu ko kha list i Facebook an thlahmi kha hna pawl vialte van ti ah khan Malaysia thengte van hrelh awk kha ṭha ve lo cu la kha kha chungah khan a van i telmi si caah lungdongh bak lo ding mi cu American cozah pi nih lungtling te ti min ai khatmi kong tu kha na ka hal lo nain mi chiar ti awk in form an kan chawnh tikah zapi nih van theih awk ṭha ti min ai khatmi hi an kua hna la tinak um bak lo. tazan cuai hna la tinak um lo le mah tein palik sin i vai ap lo ding ka a biapi tuk. Sihni ka hawile tampi he hin rian kan ṭuanṭi hna le immigration si ah criminal case si ah mah hna pawl nih kha min ai khatmi cu a hmun i holh le kan va zulhmi hna interview a tuahtu hrimhrim nih khan zeidah cang lai kan ti kan thei bak ve lo. Interview nan tuah hna la le nan zum ma zum lo timi nan ruahnak kha nan ṭial la le ma cu lawng ti hi an kan fialmi si le cu pin kan nih kan i thlakmi um lo an ti le keimah ka zulhmi hna chungin citizen a phi cang i a awng cang i lak lai i an van cancel mi zong kha ka zulh le um le kum khat deng vang tlen an van auh ṭhan nan pek ko. Mah kha kha zei cungah dah muti ti cun Malaysia i CRC le UNHCR he an i pehtlaihnak kong an i chawhlehnak kong le an case kong an halmi hna kha zumh ma zumh lo timi record kha um le President Biden nih mah kha override tuah a duh tuk ko nain a tlawm tukmi case tlawm tukmi te kha si kanmah le kanmah kan vai time ruang hrawng i a va chuakmi kha va si tikah khan mi tlawm tuk case si tikah khan kha ruang i president nih a ngeihmi veto ana va hman ding kha a herh lo le a tuah lo le tikhan a va tang le hina pawl caah lawyer pawl nih ruahnak ngan bik an kan pekmi cu hi cu va dai cang seh an ti ah khan cun an case kha nung ṭhan te la le an auh ṭhan cangmi hna zong tampi an um le auh rih lomi hna zong kha mah te tu in kha lio ah khan thla te Pathian sinah thla cam hna seh him tein rian an ṭuan an cawlcangh peng poah ahcun poi lo min khat mi a buai bak mi zong hi an um le mah kha keimah kutai nih ka handle mi zong kha um le mah kha mah nih he ti va sawh lengmang kha ṭha lo an ti ca va ṭin form va chet lengmang zong kha theih i state nih taza van cuai ding phun i mah te i tuah lo ding tu kha lolo se cu ṭha deuh atu administration le immigration kong buai lio ah cun ti kha ka van kemh chi cu kho cun real estate kong na van timi 25% cu kha ti la timi khi cu mah la zumhnak cio si ko lo maw a dihlak in thil cu a tuah dih kho bak la lo nai ngai tama nih cun cu kan tuah la ti khan chim ko le atu i Jerome Powell zong nih khan president nih hitin hitin ka tuah la timi na zum maw ti lio ah president paoh nih cun chim viar ko la le a tuah la tuah la lo ti keimah nih comment ka tuah kho lo tiah ti bantuk kha ka si pah ve hau a tuah dih la ti kha zumh ning si lo le Mexico wall ka sak la ti a vei lio a diong amah Mexico pawl ka pek ter la ti le hei tuah lo le tuah lo zong a zian na tuah lo tiah va ti len zong kha um ve hlei lo le American ram pumpuluk i thek 20% in real estate ka shoh la timi cu im hiau lin tuk ding si lem lo tiah ka ruah. Cun small business pawl kong he pehtlai tu hi cu American economy kha an zoh la le big company pawl deuh ṭhawnter i small business pawl tu hi hrawh deuh pungsan cu an kal deuh ning siseh amah Republican pawl hi cu maw le amah belte Laimi nih kan tuah bikmi small business tuchun i Colorado i kan nau le kan hawile pawl nih duhlonak an langhtermi kha biapi ngaingai mi si. Mi hi kannih mi tlawmte kan si nain Kawlmi dihlak kan i fonh i boycott kan tuah ve hna ahcun boycott ka timi cu rianṭuan piak lo kha si ko cu sandah piak ti zong kha va dir i va chim i a tei lo sual cun Kawlmi vialte company rianṭuanmi vialte nih hin thlakhat chung bak voikhat din ah kan i din lai ti bantuk tiang lawlaw hi kan tuah si amah Snowfox company lawng zong si lo kei ka fapa zong hi atu yammi ah national trainer level in ka lut la le ka pa business ke vai study tuah pa ka duh ti le yammi dawr an chut tuk le ka na tuan cu mi vialte na kan fuat ta ti kan pa fa zong kan i ceih lengmang le ka hei chim duh mi cu lan timi cu um peng ko lai American ah cun dawr cu ni chut peng ko la mah hna nih khan dawr kha i chu duh ah khan man fak deuh pi in contract an tuah tikah aho dan det tiah cun Kawlmi in kan det mah cu nai ngan level sim lo Kawlmi nih kan tuah khawhmi franchise rian kong he pehtlai khan ka hmuh ning ka chim bia si mah ca cun zei ruang dah khatin an tuah ngam le dawr kha tam deuh pin contract an tuah ngam ti ca lo tama ka hmuh la timi kha 100% an fiang ma kha lo tama kha Kawlmi lawng te kha kan si le boycott kan tuah ve hna lawlaw si ahcun mi hi zong hi tlangtlak phut si ahcun kan small business ah hin American cozah sign loin kanmah le kanmah deuh i kan i ṭhumhnak deuh ah khin a cang pah cang rua tiah ka ruah le US cozah pi nih small business pi hi zeidah affect tuah la ti ahcun kungcian thil an cawkmi man cu fak deuh ko la. Mah hi tariff tuah lo zong ah kai peng cangmi si cu kanmah kan hnulei term li chungah kai peng cangmi si ko le datsi man zong cu Sia Za Thawng Cin nih Ngun Lian pa kei cu datsi ka cawk ah man ka zoh bal lo ti le zian na zoh lo ka ti le ka zoh zongah khan a ṭum hlei lo a kai hlei lo le ti le mir len zong a ṭum lo ti bia i thiamter zong ah kai lo le mak ka ti le kan phak ka in tu tiang ah fang nga in fang thum karlak ah ai zi ti ko si pian mi en kan phak ka te zong ah fang nga rak phan bal ko cu Chicago ah cun le atu zong ah mak karlak ai zi lengmang ko le mak kha cu va um ko selaw kungcian thil cu vawleicung pumpuluk ah a kai dih ve bantuk American zong kha kai ve ko le amah belte cu anmah franchise an lakmi kha i keih lomi thil le an kan kan i tlak lomi thil si ahcun ṭuan ti lo ding kha a dang franchise kawl ding si ko. Subway te hna, Dunkin Donut te hna, 2007 8 ah khan McDonald khi Kawlpa nih pahlei thum bak ngeih Honolulu ah le kha bantuk te hna pawl zong kha khan i a tlangpi in tuchun i san dah an piah ti khan khua ka ruah chommi si ma kha kha kanmah le kanmah hi rian kan i cuh tuknak le company zong fel kan i zuam tuknak le company nih an theih i a ṭuan kho deuhmi le point zei lo in zoh i lahkhah zong thleidan te hna khi kanmah nih kan ser ve lengmang mi pawl kha chanchung ṭuan dingmi rian le ṭhanchonak rian kan ṭuanmi ah hin i phah dah deuh lo tein system deuh le organize deuh kan ti dah cu i fun tein kan ṭuan a ṭha ma ti dah lo cu chim awk ka thei ti lo ma ka vial kha a si cun citizen le ID le green card kong ah citizen a si cangmi nih khan na citizen card kha na thlau lo bak hau na driver license ta ṭan tu nak ah city ma kha cu atu Trump hlan ni nam hman mi state tam tuk cang Na citizen card pi a um lo a si ahcun renew kan in tuahpiak kho lo timi kha si la le khati an in ti ahcun nang khawng ṭi i Mexico an tam deuhnak i an onmi ah khan na va kal la. Mah zawn te ah khan na van ṭhat si ahcun a tam tuk kan try cang le vai white community deuh i a ummi office i kan kal i an kan khir i lawipa ah khan kan va ngah lengmang a dang a dang office ah kan va pial lengmang le Le cucu bantuk i bochan lonak ding ahcun number one cu citizen a simi nih na citizen khat na thlau bak si ahcun apply tuah law food stamp na ngeih si ahcun Medicaid na ngeih cun free in apply tuah khawh ṭhiam si. Mah khakha a rak tung ko la. Atu a tongmi pakhat cheukhat le bang caah an fale benhnak ding caah an citizen khat pi khan kuat lo i dang bantuk in tuan a hong kir ti lo le cu karlak ah an driver license hna rak thi cang le teta an tu kho ti lo. Mah khakha voi 14 te hna kha ṭaya tu ci kha chimhpiak khotu um ahcun kan nawl hna. Kan hngahter hna le ṭaya tu ci nih khan ṭha te simpiak khawh ko le receipt ṭha te piak khawh ahcun khawt deh khan ṭhial piak peng hna le license lo i an mawngh i an tlaihmi ruang khan dan tat hna lo. Natein kha bantuk kha mah bawmchantu ngeih pah lengmang ka hau ve. Green card lawng a ngei rihmi pawl nih Green card tettan a dih lai thlaruk bak khan cu ṭin bak in vei green card tettan na tu hrim hrim la. Cun citizen kha na ngah pek ngah lo pek nai tim pek tim lo pek ah sok ko receipt te kha chiah peng receipt te kha a biapi tuk citizen a sok ko timi receipt te kha rak biapi green card tettan tumi zong nih na tettan na tumi na ta thih hlan i na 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 a rak thar chuah hlan i a dang pawl an thih sual zong ah khan na receipt te kha biapi tuk a thar in pek lo zong receipt ti na ngeih ah khan cun vei ah legal sinak tette piak khawhnak kha si cucaah daithlan lo tein ummi si a thlaumi kan um si le loss khan sok law soknak kha page 7 8 9 10 11 lawng si cang a rang tuk mirang holh thiammi paoh nih van bawmh i van sok khawh lawng te si online lawng te si le sok daithlan lo tein um ding si ko timi kha van chim ka duh cun Indiana hrawnghrang khan ka nau le ka theih hngalhmi nih khan license tu an i cawk lengmang yimmong license kha kanmah Laimi nih tuahmi cu si la lo kutai ma an hong ka piah le ka lau ko kam khua zeitin hmanh hmu kho lo dingmi pakhat nih Indiana i thil la ka piah le ah mi bak hi mo ko vai kan tuah vai Thailand lawng ah vai bantuk cu tuah si rua ka ti le ma kha Thailand nih hin vawlei cung pumpuluk passport tu an ser khawh ti si la maw i tlaih bak lo ding ma kha kha kuatnak bak si a tu bak man tlaih lo ding a tu i tlaihnak cha sin tlaih lo te thongtlak tha deuh ma kha kha na sining te kha tette piah khawh vir se lai mi cu sia chal chim na cha le kan i phising kho dih kan i bawm kho dih ma vial cu seh tampi na hal cha khan ka leh di lo lo la holh lo bang kum cang la dong tiang Na angki kha min ong hai angki lo tuk le i thleng la tha la. Christmas lo lo ma A leng a le angki kha hring tuk rakap angki lo. Christmas ni ah khan tuni cu phing van i hruk dih un ti le pumkal pa angkarang kai hruk le ka hmuh le. catialmi Isaiah ka tlai ko ne ti te kutu la fang thum la ngam mun ka van i cawk cu. Thawng soi ko cu ai ding tuk la. A ṭha tuk vei ah atu green card kong he pehtlai le tuk tak i nan vei lo ahcun ka hin sia thawng phone number kha. Ai ai. Legal kong legal kong cu lawyer rak chawn viar hna u kan chawn hna u. Lawyer ṭha bik Si. Khat lawng to di ko cu nazi pakhat consult nan tu la le lawyer kha ṭha bik. Hmm. Si. Laimi hi kan lung ngan tuk le green card rumro hman do tatan kan tu huam lo chu le atu kha thlaruk ai du ahcun tatan tu ding ti ma kha. Si. Ṭha tuk. Lei ah pakhat tein vei ah atu kanmah lawng si lo midang kha van kal si law atu i kan hnu i Pu Biden te nih an rak bawmhmi hna Ukraine bawmhnak kha dang ah billion 170 sarih ma si kai palh maw? Mah kha kha an bawmh rua hei ti phun kha si le vei Ukraine an Prime Minister ma si Zelensky ti ma si amin zong ka chim thiam lo. President. An president nih khan cheu thum chungah cheu nga chungah cheu thum hrawnghrang lawng ka hmuh ti maw? Mah ka teh a hmaan a dikmi si maw? Aw kha kha amah nih cun chim ko. Atu ah hin tlawmpal te mipi nih kan van hngalh dingmi cu American he caan saupi system in a kal. Le tamara te pawl an i thlen tikah zeithla ai lawh ti si ahcun angki thlen lawng kha lo. Pum cu ai khat peng, angki tu i thlen kha lo. Atu le Trump le Elon Musk nih hin a system bak thlen an timh. Le ca khan thil ruah lo pipi khi a puak ding um pah len. March thla April thla zong ah hin kha pawl tangka kong cakhawh cun khi tampipi hi free tumtu pawl nih a thli te an van chuahpi len te la. La kha te khan a hong fiang te la. Kha kha i Ukraine hruaitu pa chimmi zong kha amah nih a chimmi sinain tatte a ṭhoh ṭha zeitindah ka tangka tlau timi kha an kawl te la. Kha ca khan cucu Elon Musk nih trillion 2 hrawng cozah budget ka sawh khawh la rak timi hi a theimi zong um kho. A ruahnak zong a si ko sinain khi vei ah a vaivuan tinak sa sa khin an bawmhmi hna khi khi fiangfai tein thawngpang a thanhtu an hmannak khi a dik ma dik lo ti a kilkawitu khi ramdang khi um lo. An pekmi hna kan duh paoh an ṭhuat kha kha an duh lo caah atu cheu nak nak khi si. Kha caah khan atu kan van ralring dingmi cu kan van i ruahchan dingmi cu March thla, April thla, May thla hin zoh te u law Elon Musk te pawl an van chuah la le thil khi khi phung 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 tiah puakmi kha tam len te la. Cu zawn tu cu atu na van chimmi Ukraine kong zong kha a te sei an thei lo ca kha an hol rih lo a hong chuak te dingmi kha tiah van chim ka duh. Cu pakhat van chim hran kan duhmi cu atu Laimi nih politic ramkhel kan cuanh tikah hin taw zong kan chim lengmang Trump nih hin Khrihfa Khrihfami le Khrihfabu hi tuanvo an kan khi an kan dirkamh ti kan ruah le a lawmh zong kan i lawm ngai. Asinain kan hngalh peng dingmi cu Trump kha idol milem bantuk biak lo kha biapi ve hoi. Cucaah cun a Trump uar tuk ruang i Trump hna uar tuk ruang i Khrihfa upa va huat timi kha a sungmi ruahnak a si. Trump hna uar tuk ruang i Kawi Lian pa va huat, pastor va huat timi zong kha thil ṭha a si lo. Annih cu politic kan dah an si. Trump hi zeitluk hmanh in ṭhawng sehlaw Trump nih biaknak a ṭhanter lai lo. A ruang cu Khrihfami hna uktu an si lio caan ah hin vawlei cungah Khrihfami a sual bik kan si caan a um. Cu thongkhat zakhat zahnih zathum Crusader timi kha nan van theih ko la. Cucaah cun uktu nih Khrihfabu kan dirkamh hi a ṭha. Cun kan dirkamhnak cung tu ahcun thlarau lei ṭhanchonak tu Khrihfabu kan rian a si. Cucaah kan thlarau kong kan zumhnak kong ah hin an kan dirkamhmi kha za ko sinain milem bantuk va biak i anmah kha biapi bik ah chiah i anmah kha hngal bik rua ti a phun in Khrihfabu nih Khrihfami hna nih i ruah i anmah thawng in pei Khrihfa kan him cu ti phun kha fak tuk in ruah ding a si lo. Jesuh Thiang Thlarau, Pathian Thiang Thlarau le Jesuh thawng kan kal awk a si. Cucaah cun a uarmi nih uar ko usih, a uar lomi nih uar lo ko usih, a kong chia chim nih chim ve ko hna usih, a thangṭhatmi nih thangṭhat ve ko hna usih. Asinain a zeizong vialte ah a sang bik le khi Khrihfabu kongah Pathian nih lam a kaltu a fial ti hrawnghrang i vairuah tuk sual tu kha i ralrin Khrihfabu ca a hau timi te kha ka hin a van chim ka duhmi si. Cucaah cun atu nan van chimmi atu zong khi Khrihfa Christianity caah White ah zung a ser lai timi khong chuak le kei cu ka rel man lo ka ri in nihin hrawng nizan hrawng chuak mi si le ka van rel man lo le zeidah ka sing asinain Vice President pa JD Pence na nih nihin ni ni hin mi nizan he tukoi lian pa ten kalmi nan tlun dak mi ah conference an civui donghnak sokolo ma bia van chim mi kha American cu JD Vance Vice President nih zalong tein aho paoh biak khawh a si caah Muslim zong Hindu zong Khrihfa zong aho paoh hi rual tein thil a kal khawh ah khan ti kong kha chim ko le kha cang kei chim duhmi cu khi vei ah a tlangpi khin Trump nih atu lai tu lai ka chim duhmi kha si lo. Khrihfa mi hna thlarau kan ṭhanchonak ding caah hin Trump nih hin a kan tuahpiak khawh dingmi zeihmanh a um lo. Pathian bia thotho ka si timi te kha keimah pumpak ruahnak mu hakha cu kan i dannak zong um kho men kha te kha ka hin van chim ka duhmi cu si. Ukraine lawng si lo atu i thil dangdang vialte kong ah khan tangka a vaivuanmi a tam tuk kha vaivuannak kha an van kawl lai le a hong chuak thluahmah lai. Cucaah cun system tu thlen an i timh. Minung i thlen i angki i thlen sawsawh ti ti lo khan khi an ningpi khin thlen an timh le cucu a thlen khawh ve i kum khat ah trillion si loin billion zanga te hna cozah budget a save khawh ve si ahcun kum li chungah hin trillion tampi save la le American leiba hi tla ve la. Sinain a save khawh lo i a save khawh mi um pah nain rianṭuanmi a tlolh ve si ahcun Republican hi ṭuan ti ei ah an sung ve ko la. Khakha cu politic kal ning si le atu a policy kalmi cung tu ah khan zeitindah an tu lai timi te kha ka hin van chim ka duhmi cu si le atu lio cu khi fak tuk pial kha ṭha lo. Trump lei zong ah ma fak tuk pial lai u ci tu ke dak pawl zong fak tuk an pial ve le ho cio cio si le fak tuk pial ah cun lungre thei tuk. William pa bia ṭheo cu thla tu cam ko usih le thil man a kai tuk si le $1 ah zei kai lengmang ko ne usih zei ti awk ṭha. Ṭha tuk ṭha tuk. Se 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 thawng zong van pe ko. Tunai biahalnak nan van ṭialmi kha An van in halmi kha kan hnu ah khan Ngun Lian pa nih chungkhar laknak kha a rang deuh lai a timi kha van kan halpiak ṭhan ti si pakhat. Cun citizen ngah hnu ah ramdang ah hin kum zeizat dah khua va sak khawh a si a theih tawk in kan chim seh ti si ko hi. Nangmah bak request ko hi. Pakhatnak chung le lak deuh a rang deuh la timi kha pakhatnak ah tuah ding ti tuahmi mah nih tlinh hnu ah khan ramdang i an chiahmi tanzung pawl zong nih khan number one ah chungkhar rianrang te ṭayawun te tonnak ding kha duhpiaknak an ngei timi kha an langhter. Tutan nih hin illegal pawl an kham ve hna lio ah khan legal te ummi pawl kan ranter ve la ti kha an i timhmi si. Mm. Tampi cu kanmah lei chambau atu i welcome khop zong cah ko natin lehnak kan hmu bal lo timi kha contact form number te hna pakhat hna rak i palh hei ti bantuk te hna a rak tampi cu. Oh. Kha mah lei tlamtlin ding timi te kha vik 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 tuah viar ah hin cun anmah zung lei illegal timi le immigration paoh cu zung rian ṭuantu vialte an ṭuan lo an um le hi can chah bak nai pong sang la tu hmanh ah hin kha zei paoh kha rau thluahmah la natin adang kha bantuk process kha cu zung ah rianṭuantu punghman rian an ṭuan la le rian dang an kemh ti lai lo ca khan cun reunion kha timi kha si hal chap rihmi tu chun zong ah form tam voi li voi nga an ka chon an ka message le Mizaw mifak a ngeimi nan si si ahcun zohkhenhtu kha kanmah cu US cu chungkhar zong nih zohkhenh khawh kan si lo caah zohkhenhtu kha cah khawh si. Sibawi ṭhokhan sa ṭha tein ngeih hau i visit bantukin cah khawh si. A um chung tlunkalnak kanmah nih kan zohkhenh khawh i ti bantuk te pawl kha cu nan theih dih piak khawh i cah khawh si. Cun nu le pa cah khawh si, ni le ṭang cah khawh si, hawikom visit in cah khawh dih si, maka an um chung le an ratnak event te kha fiang tein langhter khawh hau. Ṭhitum puai si ahcun pheisa hei ti bantuk, cun na fa boih lala ti si le boih laknak. Tahchunhnak ah ka fa nau ngei ding si le nau ngeih ahhin fa no zoh pa kan nu hi ra seh ti kan duh kan ti cun sibawi te nih zeitluk dah a ngeih lai timi ṭhokhan sa sizung a punghman te nai piah ko hei ti bantuk te hna pawl kha hau ve. Top ti tuah khan ngah ve lo khakha a si le chungkhar zong hi u le nau zin a simi pawl hi kumtling a luanmi zong cah khawh si. Natin Malaysia um ciami, India um ciami, Kawlram passport ai tlaih lomi cu cah cah khawh si lo. Le kha kan cah tik tu ah khan an um an ṭhuttonak ding caah a zan tangka kan ngei ko, ṭhuttonak kan ngei ko timi welcome khop bantuk dengmang khin Kawlram ummi naite kanmah khua zongah nu le pa upa cangmi le fale kum luanmi pahnih le luan rih lomi pakhat tiin panga an hung phan. Chungkhar ningpi an cah hna an u le nih bantuk pawl tete kha a um ko le mah le pawngkam ah khan Laimi a Taiwan kan umnak paoh nih khin mibu nih khin immigration lower direct in kan lower na city min chim awk pakhat khi cu ngeih ah ṭha ma khi ruang khan tangka phalh an hau lo. Case le khan hnu lawng khan tangka phalh hau. Cun det khawh si community right in zei paoh tuah khawh dih si. Tahchunhnak kanmah ko hi DUI first DUI hi thong li an lak la keimah i community rate kan tuah piak min thong la zanga thong la zanga cung pe min um lo. Bantuk pawl kha an tuah mi le kan zulh cang hna le kum 14 sia cha zong tuah a bawm lengmang ko hna le an tuah mi kha ai khat dih. Office ngan pipi ngeimi le ṭape ngeimi pawl tu khi hodah ka si ni si ti hmanh theih lo khin an man hi fak tuk le kha pehtlaihnak nih khan rian a ṭuan khawhmi si le ti kha kan chap chih ka duh. Cun US citizen nih ramdang ah kum zeidah kan um khawh? Green card tu hi cu ṭihnung ngai a ruang cu visa leng in na luan tikah khan a poi a har deuh vak. Ma cun chuh khawh si tiang phan. Le citizen hi cu citizen cun chuh khawh si lo nain Kawlram kan tlung tahchunhnak ah India kan tlung India kan tlung le Kawlram ah kan vai tap. Mah kha kha har taktak mi si Kawlram i tap kha a ruang cu visa ai tel lo Kawlram kha. Naingan raka visa kha a phoh caah India lei zong nih bawmh khawh si ti lo. Cun US cozah nih a bawmh tikah a rau tuk kha pawl kha. Kanmah Laimi chung Canada lei zong nih an ton cang le kum hnih reng lo hnu lawng ah an ram kir khomi kha citizen si bakmi zong an um. Cuacun citizen na sok tikah Malay na kal cun ni 90 na um kho timi kha um. India na kal cun cu na um kho. Kha dih hnu khan extension soknak caan khi um. Mah kha extension an soknak law te kha zulh lengmang ahcun citizen ahcun mah kha te win te khan vai peh lengmang khawh kha a si ko. Le thlaruk cung kong tu cu ka chim ngam ve lo. Bangkok hna i va ummi tar nu tarpa pawl khi thlaruk voi khat cun hong tlung lengmang hlan cu. Le mah tiang cu kan tuah balmi nih a va phak rih lo tikah khan kan ti kho lo. Cun missionary hei ti bantuk visa cu dang te um. Diplomatic ti na ngainchia rianṭuannak ti pawl um, NGO visa dang tein um. Cu si lo i visit sawsawh hi cu a tlangpi deuh in cun ni 90 hi nambat hi cu a tam bik deuh si rua tiah ka ruah. India te hna khi cu ni 30 visa ni 90 visa ti bantuk khin ai ṭhen ve le extension kha tuah khawh viar a si le green card tu cu ṭihnung deuh luat lengmang kha bawmhchanh ning ah citizen tu cu tettan tu lengmang khawh paoh cun ṭihnung lo. Natin tettan tu khawh ti lo va luan i mi ramdang visa hmuh lonak i va luan kha ṭihnung cem. Kai lawm. Si kan lawm tuk kan lawm tuk. Vaya a tu kha cu kan van kal vima le tu kha kan topic zong kan van luan deuh mi te zong kho um sihmanhsehlaw ka ka theih tlai lawng te si. Ka in sia chan le sia thawng cu American mino deuh atu kan pa le cheukhat cu an expire ve cang caw. Kan hnu ah pakhat pa nih ca a ṭialmi ka ka zoh le vei khi generation gap a ṭialmi ah khin atu kanmah pawl hi atu nanmah pawl hi kan van ṭha tuk ti si cu old fashion generation generation le atu i AI generation hi kan hmi ti si le kan pa le deuh pawl khi cu old fashion generation kan kal hna kho khi vai ah an thluak he ai update kho ti lo ti si. Atu i kan nau le deuh pawl hi le vai ek in kal zongah motorcycle phunphai mawngh rumro khin an um ve hoi cang le. Kan si le vai ah maka kha topic dang ah khan atu i community i hruainak te hna le atu i church khi church kong te hna zong kha tlawmpal a hnu deuh ah khan kan van a ceih ṭhan te hna la. Atu suimilam 2 le cheu bak kan rau le atu nanmah nih khan te a donghnak lei te ah khan biacah nan duhmi te kha siachal si zongah minute a 5 6 sia thawng zong minute 5 6 in va kan chim u law cu din cu tuzan kan biaruahnak kha kan van ngol ko hna la. Siseh, keimah van chim ning la. A hramthok ka chim bantukin nan cungah kan alawm. Atu bantukin community ca le kanmah holh a hmangmi hna caah theihhngalhnak le ruahnak kan in cheuhmi hna kha si. Hi ka ti kan chimmi hi kanmah ruahnak kan chimmi hi Zoom bak u ruat bak u ti kha politics cu a si bak lo kha caah khan nanmah nih nan theihhngalhmi chung te khan kan chim khawhmi chung tu khan pumpak nan biakhiahnak cung vialte ah khan nanmah nawl si timi te kha van nawl ṭhan ka duh. Cun lungli pho zong tu bantuk nan tuah lengmang mi kan i lawm i atu ka chim cha khan pehtlai ai pehtlaimi media Cakhawh cun mibu ca a herhmi a chim khomi media si tu kha i zuam lengmang ve ulaw thlacamnak kan in telpi hna lai timi zong kha kan van chim ka duh. Pathumnak ah hramthok ka chim bantukin khi debate zong kha tuah thok ko u. Le comment te pawl hna cun fak ngai kan min te ko nain debate kan tuahmi nih society nunphung zatlang thil tampi a rammi um lai, biaknak rammi tampi um lai, cun politic ah view tampi a rammi um lai khakha miphun ṭhanchonak a si. Khati miphun ca a ngammi minung tampi an um ko kha zong zong kha kan tuahpiak lengmang van ti kha kan van chim ka duh. Kei le Kawlian pa hna nan kan sawm le debate ngai kan tuah duh lo cu kan kom tuk le nan kan tuzan to lai zong a chun kan i chawn cia viar le ai el ding kan um lo le awai ah khin ai hua pa mi zong he i tuah phu sa ko sanain Laimi tu hi ai hua pa mi online to tikah hin an van chim la donghnak an van hua le na ngakchiat lio ah pei tak tolong in rak vah kho kai ti tiang na ni ti le kha bantuk personal attack tuah bik sawm hna lo hau lo mibu ca patak te thanchonak tuah mi tu kha a ruat mi tu kha sawm khawh kan zuam piak hna lo kan ngeih cio la le kan ca tha la timi kha van chim ka duh cun tu zong ka chim cha cun Trump soisel nak kong ah ka chim mi ka si adu lo cun soisel ko lai sanain tutan a chuahnak he an soisel tuk ruangah Kamala ka sung ve ko cu. Cucaah cun khi a Trump ka ṭanhmi si lo minung soisel tuk te hna he a donghnak ah a soiseltu he sungh lengmang a si. Cucaah atu zong atu ka chim cu April March thla ah thil hong puak thluahmah la le March April May thla hrawng ah an soisel lengmang ko lai. Sinain kum li a ṭuan i thil a tuahmi ṭhat lo ahcun khi a tuahmi thil cungah a hi ṭha lo ti kha cu soisel cu ai huah ve te ko la kha cu amah nih zei lo mi cu caah cun Trump an soisel tikah hin Trump a uar pawl zong nih khan nan lungfak hlah u lungfah ding zeihmanh um lo a tei cang a di a ti khawh kan ti khawh ding zeihmanh um lo e satak ti nan duh lo si le kha kha post pawl kha Facebook ah khan hide ti ma si khi like and follow kha tuah thluahmah hna kei hna khi bantuk ka hmuh ahcun hide and follow khi ka duh lomi ka tuah thluahmah hna a lungre lam a thei bia vai el nak in hide and follow ka ṭha deuh sakoi lian pa ya ka cawnpiak lengmang mi si fa ti lengmang mi kha khate kha van chim ka duh cun American vawlei cung i a ngan bik mi a ṭhawng bik mi politic tuahnak hmun ah Laimi kan van i tel ve tikah hin kan hngalhmi kan theihmi kan fianmi a tlawm tuk rih cu pinah khi vei ah anmah politic nih an tuah ning cang he a fiang lomi kan tam tuk rih cucaah hi politic thil kal ruangah tuan ka chimmi ka si. Khrihfabu ah pakhat le pakhat i huat, pakhat le pakhat i zei lo timi tu hi cu kan hrial khawh nakhnga ding hi i zuam cio hna usih. Thla tu campiak hna usih law khi kan nih nanmah kanmah cio kan Khrihfabu ca biapi mi cu Trump he ka uar tuk uar lo tuk timi nakin Khrihfabu chungah zeidah kan ṭuan a ṭuan lo timi hi a biapi deuh ti kha ruah khawh bu te khan kan chimmi kha van chim ka duh. Ya tu zong donghnak van chim ka duhmi cu Elon Musk te pawl na tu hi Social Security Administration hruainak kha thaizing thawk lam van zoh ṭhan cang la le an cheih hoih hna la le khakha a puak hoi ti la le pension nan hmu ti la lo tar pawl pension nan la ti lo ti bantuk pawl kha an van chim ti la khakha i zum hlah u salo pension lak le lak lo kong ah pension ei mi phiat te phiat lo kong an buai lo kha pension department i rianṭuan mi pawl nih pension a qualify lo mi tangka pe zeizah dah an pek hna ti khi hlathlainak an duh mi kha si kha hrawnghrang zongah khan Laimi kha buai ding si la lo salo ahcun e pension vialte laiter vialte nan lo la ti phun in mi an chim thul ahcun ahohmanh rak zum hlah cun anmah nih khi DOGE nih an tuahmi vialte khi Trump nih approve a tuah lo ahcun pakhat an nung mi si lo ha ca khan atu i nihin i thawngpang a tharmi mu thaizing in Social Security Administration pawl kha an van luh hnawh hna la le khi thil a si lo ning rian an ṭuan maw illegal hna tangka an pe hna maw zeitin nan si timi khan van tuah ti la le kha kha a tlangpi cun si na detail tu ka cu chim kho ve lo sa thinphan awk cu um lo nain online hrawng in Lai atu lio Laimi cu Mirang nak no Laimi tu kan thinphan no i ching so tam tuk le a caah khan vei ah kha hrawnghrang te kha van chim duhmi si. A donghnak ah lunglawmhnak tampi kan nei le hmailei a chuakmi issue agenda kong ah kan chim khawhmi tete le kan hngalh khawhmi tete um si ahcun nan kan sawm tik caan zong ah to kho ṭhan kan i zuam lai timi te khan ka bia ka donghter tampi kai lawm. Na lawm tuk. Sia Thawng. Si, tuzaan hi tampi biachimnak caan ṭha na kan pek le hnangam lungdai te zong bia kan chim tiah ka ruah le kai lawm. Minung cu kan theih kan hngalhmi hi chim khawhnak channel a kan on piak tu nan um ve lo ahcun mah te i tu i chim khomi pawl kha kan si lo le nan rianṭuannak cu Pathian umpi sila ṭhami tete um si ahcun ruahnak petu si kho sila. Zei paoh si ah lungmili nan rianṭuannak thawngin minung tampi nih thawngpang tampi kan theih i fimthiamnak le hmuhnak tampi kan i chap i bantuk tein rianṭuannak a ngeimi tete nih project dothlennak tu cu chim hau lo kan dihlak in kan i ṭan dihmi si hi pinah project by project in rian min khinh tete in ṭuan ding hi a tam tuk lai ta caah hin media zong nih khin mission pakhat i nan i tlaihnak hmun project khi um selaw zarhkhat ah voikhat hei ti bantuk hrawng khi bantuk topic tete zong khin rak kan chim piak law cu bantuk zawn zong ah cun amah he pehtlai deuhmi thiam deuhmi pawl zong kha tampi hman piak rak kan zuam hna kanmah zong mi bia tampi ngeih hi a herh tuk caan khi um le a ngaitu zong rak kan siter ve lengmang ko ngaih zong han rak kan sawm ve u a chim si lo ti zong kha lawm mah vial si ko seh sia chal chim mi a kan tling vial. Si, kan a lawm taktak si. Atu ah an van chimmi ah khan a fiang ngai ko mi cu atu i kuat le ṭukṭak a tam pah ca hin kum tling lo ngakchia dehdai kha aho paoh nih i rel i ralrin cio kan hau. Laimi cu kum tling lo khi vei kan ti la kan lung a thian tuk caah khan taṭawk beng hei ti rawnghrang khi kan hmang ngai cu kan fale taṭawk kan bengh tuk hna cun mi mi fale taṭawk bengh kha a fawi te le bantuk tete hna zong kha ralring hna si cun a dik lomi thawngpang kha atu he an zamh ngai cu Laimi nih khin vei CNN hen lo ve hna le bantuk Trump ṭhat lonak an chim tukmi zong kha va rel tuk duh hlah u. Cun le atu i siachan le siathaw nih a van kan chimmi social security kong an chimmi zong kan hnulei i bawmhnak cozah bawmhnak vialte an phih hei timi bang hna kha kan ngeih cio ko nain he tiah vai democratic nih kan hna i bia kan tumi zong kha tam tuk va vei ding kan nih Laimi hna cu khi a democratic le republican ah fak tuk lo po khan va tluk lo ah khan ṭha ka ti le kan nih cu republican cu zoi lawm ding ka si democratic cu zoi lawm ding ka si ko rua ti khan ka ruah le siseh tampi kan lawm se chan le se thong hmailei ah kan van tong ṭhan hna la le se cha zong nih thazaang na van kan pekmi khi pehtlai deuh te hin vei thawngpang he kan zamh kho la na timi kha a ho hlei cu bochan ding kan nei hna lo le nanmah ṭheuṭheu in nan si ko la le hmaizarh silo zarh nawl lei zong kan van ṭhu ṭhan te hna la siseh nan zapi te cungah lunglawmnak tampi kan nei nan zate mang ṭhan hna u.